Añanan largu a konkistá mi kurason. No ta por nada ku Bonaire i Antia ta sostené e radio fiel. Bos di Boneiru pa grandi i chikitu, e radio aki semper ta bon. Tardi bon tardi oyentesnan di Mi Deporte 94.7. Awe ta ki dia shonan? Awe ta djabièrnè dia di Bulafó. Weekend ta yega. Kon nos ta ku señor? Eddie Grecian. I tambe ta hasi control. Anto shonnan magina bosnan mes. Awe ta un dia cu Erika ta masha contento mes. Despues di despues di años e meneer aki a yuda mi asina bon cu deporte y mi tinie awe bek den studio. Su nomber ta? Charles Lont. Lont ta di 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 skak Bonaire Jeugd Skak Club. Shonnan ken no conoce Emmanuel Lont? Bo ta aya te aya na Hulanda ta studiando. Deportista pa hopi luna y tambe di aña. Por fin, por fin, Bonaire Jeugd Skak Club a bolbe habri su alanan y ta den studio di Mi Deporte 94.7. Nos tin un nechi cantica cu Son Feliciano a wak pa nos cu ta Boneiru ta bon. Laga nos ban scuch'e. Nos ta dal slanka sali rapidamente ku nos programa di djawe, pero nos tin tambe den studio huntu ku nos ku ta kai bou di e grupo Bonaire Jeugd Ska Club ku ta I tambe nos tin unu mas ku ta Daf, tambe ta ei den studio huntu ku nos ku nan mayornan. Nos ta da ranka sali ku meneer Lont. Lont, mi por bisa ku Bonaire Jeugdskar Club for di aña 2018 Mi no a tende nada mas mirando cu varios pia esun cu ta sali cu ta cue tur e medayanan di oro y tambe di plata y gana casi tur wega aki na Boneiru cu ta Emmanuel Lont a crece crece fo'i mucha ke tabata aki den na studio cu ocho aña te cu diesseis aña a crece bira grandi despues nos a bin haña nos ke pandemia cu ta covid na 2019 mi no a tende nada mas di Ska Club laga nos ban tende ki nobo Bonaire Youth Scout Club tin pa nos. Danki Erika, danki ku mi ta bek na kas akinan. Ok, bèrdat e kuestion di Scout Club a ba dor ku pendiente hopi mucha no bin partisipá, pero awor ke poko poko nos ta bin tin muchanan fuerte ta train. Nos awor ke tin un grupo hopi fuerte ku bo representá Boneiru. Nan dice ku nan mester ta konta nan eksperensia pa e mitar aña. Entonces nos tin un otro grupo ta preparando tambe manera Erika a bisa di seis te cu diesun aña. En berdad cu ora cu bo nan bira diesshete, diesocho aña cu ora nan kere hunga nan ta bay pafo no, bay studia pafo. Pero ya manera pop a keda activo si via online ta tin via. Via online el a hasi un par di curso, el a nos a hunga online tambe den tempo di pandemia. Pero ya, poco a poco awor aki tin interes ta bolbe cuminsa atrobe. Anto e intencion ta pa nos sigui crece, sobe e club a cumpli 35 aña e aña aki. Anto otro aña cu Dios kier nos bay tin un campeonato internacional na Boneiru. Dus nos tin por lo pronto awor aki un par di candidatonan fuerte. Ku ta representá Boneiru den den kategorianan di skak di di jeugd, tantu diferente edat, i tambe ta biniendo na kamina un grupo ku ta preparando nan tambe ku lo bai tin den futuro bon hungador di skak na Boneiru. Nos ta papiando, Charles, di. Ki luna e kampionato lo ta na Boneiru? Esei den mei mes otro aña ku Dios ke. Esei nos ta planeando pa tene den mei wak nos tene no tin fecha korekto nos ta bay wak ki dia ta liber ku long weekend ku nos ta bay bita Kòrsou, Aruba, Surinam ku otro paisnan. Aktualmente nos ta papia di kuantu mucha nos tin ku ta atendé ku e skaakclub di Boneiru. Den den 25 pa 28 ku ta bini konstant skaakclub. Pero semper bo tin un grupo di ocho Ku ta nan ta bisa e grupo avansá t'ei tambe. Dus nan tin por lo menos un diesshete muchanan ku ta den training nan ta begin, anto e grupo avansá ta ocho muchanan. Kon nos ta ku e tur lokual ku por a sosodé di luna di yanüari te ku luna di yüli awor aki Na Boneiru ku skakmentu. Ok, tin un na Boneiru i Kòrsou. Ora mi ta kere wak nos a tuma turno te esnan ku nos a partisipá den un di Bon a hasi un kampionato begin van de jaar kaminda ta tin Kòrsou, Aruba a bini. Anto esakinan nos ta sintando ku na mesa aki ku e kampionnan. Anto nan ta mester bai dirigí nan nòmber. Na edat i kiko nan a logra e aña aki. Dus e ta bai na holandes si. Abo kuminsá. Ik ben Christian Smeets, 15 jaar. Ik zit op liceo, derde klas. En laatst ben ik dus naar Curaçao geweest, waar ik heb gespeeld tegen de kampioen van Curaçao. En ik heb daar gewonnen. En begin van het jaar? En het was in welke maand? Weet ik niet. In april, april, ja. April, pero den februari ta tin di in de bon, dus tambe el a bira kampioen den den e tur e islanan, toch? Ja, en toen. En het was alleen één keer dat hij naar Curaçao had geweest, Christian Smits? Ik ben meerdere keren naar Curaçao geweest. Vertel maar. Daar zo heb ik gespeeld tegen met kortere partijen van 15 minuten. En ik ben ongeveer twee keer geweest voor de partijen. Los van de lange partij van een uur, die ik dus heb gespeeld tegen de kampioen. En nog vier andere. En daar bij de andere twee partijen heb ik gespeeld tegen de, de jeugdkampioen. En daarvan heb ik dus verloren met korte partijen. Vanaf hoe oud was je beginnen met? Sinds groep 3. En houd je van schaken? Ja. Het is het enige sport dat je deed of doe je nog andere sporten samen met schaken? Nee, ik doe niet andere sporten, maar ik doe wel workouts. Dus. Dus kun ik vertellen dat je elke keer als je gaat, dan win je? Want je doet alleen maar één sport. Ik win niet elke keer, maar wel veel. Het is echt een goede hobby. Ja. We gaan verder met. Uw naam graag? Adriaan Fernandez. Ja. Ik ben nu op liceo. En ik ben 12 jaar en ik heb op het begin van deze jaar kampioen geworden van de ABC toernooi van Aruba, Curaçao, Bonaire. En op welke land was je geweest? Op Curaçao? Nee, op Op Bonaire. Bonaire zelf. Ik was de kampioen op Bonaire. En hoe oud ben je? 12. En vanaf welke jaar was je begonnen met schaken? Sinds ik was 8 jaar, denk ik, of 9. En houd je echt van schaken? Ja. Is het enige sport dat je doet? Nee, ik doe ook basketbal, voetbal en pingpong. Is er pingpong hier op Bonaire en basketbal? Want ik heb er maanden, jaren niet eens gehoord van pingpong en basketbal op Bonaire. Basketbal er is op een gym naast van Liceo. En met pingpong is er een, meestal op een, ik weet niet waar, maar... Jong Bonaire. Jong Bonaire, ja. En komen er veel kinderen voor basket en de pingpong? Want het zijn sporten die niet veel gedaan op Bonaire worden. Op basketbal zijn zoals 20 of 30 kinderen, denk ik. Is goed. En op pingpong 6 kinderen of 6 kinderen. En van die drie sporten, van welke drie houd je het meer, het meest? Schaken. Schaken. Blijf je best doen om medaille van goud en zilver te krijgen. Esaki ta e. E trofeo e trofeo ku el a gana awaki di e esun di Indebon ku Kòrsou ku Aruba a organisá. Anto esei otro banda ku si oke esaki ta e medale. Christian tambe a Den ki luna gana en welke maand was het? Ik weet niet. Den februari mart si si oke februari mart e ta ta tin e kampionato ku Kòrsou bin wak nan anto rei ku Aruba anto nan a sali Tabata kampion in de bon ku a si in de bon organis'é a organis'é si. E temporada ku nan a organis'é na februari i mart lon Si. nos ta papia di kuantu Hungadó Kòrsou i Aruba ta tin Boneiru. Ku mi ta kòrda nan nan ta full pasobra nan mester sera pool no dus mi ta pa kada pa kada pool a bin dieseis perso mucha fi Kòrsou dieseis foi di En Bonaire was ook? Dieseis tambe pero nan dos a bira kampion hunto ku e ruman muhé di djele tambe a bira kampion den hende mucha muhé entori Nan nan tres ke men tres kampion ta tin na Boneiru den henter e grupo. Esei ta pa Boneiru ta ta un kos grandi ku den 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 tres bia ta tin tres kampion mesora. E ora ei nan tur tres aña e. Si, mira. Tur tres aña un kopa. Anto na Kòrsou ya e Christian bai Kòrsou el a hunga den Jeugd Open el a gana tur tur nan tambe dus e ta tin un aña hopi succes mitar aña. Dit jaar was je naar Curaçao geweest en daar in Curaçao heb je alweer gewonnen? Ja, jeugd en volwassen open. En hoeveel van die wedstrijden? Vijf jeugd en vijf open, allemaal gewonnen. Ja, den un weekend. Entonces dunga den dia, dunga anochi. En had je am goud gekregen of wat? Medaille? Ja, een prijs voor de jeugd en geldprijs voor de open. Goud dus? Sí, e kende e primer lugar. El a gana, el a gana un montante di sèn. En toen je naar Curaçao ging, hoeveel, het was Curaçao, Aruba en Bonaire, geen Sint Maarten en andere? Er was alleen Curaçao op Curaçao. Alleen maar Curaçao. En hoeveel van jullie, hoeveel kinderen van Bonaire en hoeveel van Curaçao? Eén, ik, ik was de enige van Bonaire. Enige van en Bonaire. Bij de open was ik enige van Bonaire. En bij de jeugd was mijn zusje er ook bij. En voor Curaçao, hoeveel van hun was dat? Een stuk of 20. Oeh. En had je eerste prijs gewonnen? Ja. Goed zo. Uw telefoonnummer graag. Ik heb het nodig voor Deporte Mino 24.7. Oké. Dus, en hoeveel dagen trainen jullie per week? Heb ik een pregunta? Eén keer per week met, op school, dus bij de schaakclub. En thuis kunnen we gewoon trainen zoveel. En hoeveel uren train je? De laatste tijd minder, maar 3 uur per dag. 3 uur. Alleen maar één keer in de week? Oh, nee, op school trainen we 1 à 2 uur. En thuis train ik ongeveer 3 uur per dag als het. Ja, ke na club no tin bia nos train tur riba djabièrnè, pero tin bia mene popo ta pone extra training, ku ta riba djarason òf djawees, anto nan ta train 2 ora, no? Dus bo tin e grupo avansá, anto bo tin e grupo beginner, nos ta yama nan. Anto nan tur ta train tur riba djabièrnè. Esaki ta Anto anto na kas, ya, nan tin ku sigui train tambe via di siña buki òf bai riba un website pa nan sigui krese den schaak pa nan. Charles, e jeugdschaakclub a keda meskos, meneer Pop presidente, Charles. Si, mi ta yuda. Oké. Je bent na tin un club kaminda ku nan train normalmente na skol? Na liceo, na liceo, si. Den un lokaal ku liceo ta duna e posibilidat pa train schaak. Anto rin. Is wel een vraag, maar uit curiositeit. Jij doet drie sporten. Ja. Ja? Eén, schaak. Voetbal. Nee, vier. Vier. Eén schaken, twee basketbal, de derde is voetbal. En de vierde is pingpong. Dat is mooi. En jij doet alleen maar eentje? Ja. Je concentreert alleen maar op uh, schaken. Ik doe Maar basketbal viel me op. Want je bent zo'n kleine pukkie. is net het tegenovergestelde. nee, maar blijf het doen. En uh, als je kunt zeggen, dan zeg ik je zo. Zorg dat je eentje kiest, dat je echt groeit. Inderdaad. Want als je vier sporten tegelijk doet, dan wordt het een beetje te. Nee, voetbal is alleen Maar nog we- maar... mentaal, want kijk, dit is een denksport, ja? En die denksport, daar heb je alles om te concentreren op die schaak. Op de schaken of dame, maar in dit geval het schaak is een echte denksport. Voetbal, voor mij, ik zeg het altijd, want ik heb veel, ik had de organisatie in voetbal, maar ik heb altijd tegen die spelers gezegd, vroeger was het voetballen ook een denksport. Het is steeds een denksport en er wordt echt meer denken. Vroeger zei ik tegen mijn spelers, luister jongens, we spelen nu dammen. Maar een paar jaar daarna zei je, nu gaan we schaken. Want het wordt steeds, steeds, steeds intelligenter. De sport gaat er vooruit. En je ziet al die nieuwe foefies dat er komen en zo. Dus hou zo. Maar als je eentje moet kiezen, kies degene wat je echt voorvoelt. Dat je Schaken. dat wil doen, dat moet je doen. Voetbal Want is dat alleen- helpt je zeker. Voetbal is alleen om bij mijn vriend, vrienden te spelen. Bombo. Y que hace todo con amor, ¿no? Con mucho amor y mucho fe. Sí, yo sé. y disciplina. Mucha. Ok. Pero el e di tin 30 hende na basket, papia ku nede sei pa mi. 30 mucha a bin train na basket di bo. Na basket? Si, e chikitu di, papia ku nede sei. Erika die zei tegen me net dat je zei dat er 30 kinderen voor het basket opkomen om Ja, te oefenen en zo. Op zaterdag 9, 9 uur. Dus er zit wel in bij de, kind, bij de kinderen hier. Maar Erika die zegt, ik geef je de informatie daarover. Maar dat zal zij wel zoeken naar dan. Dank je. We gaan door alweer met Christian Smit. Aan het zien is meneer Charles verdwenen op de een op de andere dag van het programma. Toen zijn kind hier was, hadden we Charles elke 2 weken of elke week. En toch hebt u ook hier ook een professioneel, Christian Smits. Je traint daar bij Liceo. En één keer train je samen met het club hè? Van Schaakjeugd. Je doet alleen maar één sport. In de jaren die je gegroeid bent met het schaak. Vanaf 6 jaar toch? 8 jaar. 8 jaar, tot je 15 nu bent. Oké, je zit al 7 jaren met schaak. Hoe zit je? Ik zit 8 jaar met schaak, dus 8 jaar. vanaf groep 3. Dus dan, ja, sinds zevende. 7 jaar, want je bent nu 15. Dus hoe zit je? Hoe zie je? Je wordt professioneel of... Ja, het... Hoe voel je dat het gaat? Dat bedoelt ze. Goed, ik word ook steeds beter. En er is dus een systeem waaraan je qua punten en daarin zie je ongeveer hoe goed iemand is. En ik heb dus 2000 punten online. En ik ga volgende deze zomervakantie ga ik in Nederland ook wat toernooien spelen met officiële rating. En dan Ga je in Nederland spelen met? Officiële rating. Dus FIDE. FIDE, ja. Ja. Dus met vakantie en blijf je toch trainen? Wat je Ja. Dat ben ik ook. Pregunta di Kiko, mi dico así. Kiko assim moet ik aan een punt aan staan. Ja, wat moet ik nou vragen aan jullie? Ik heb al bijna alles gezegd wat ik weet over schaken en sporten. Eén ding kan ik wel, meneer Pop ken ik van jongs af. Is eigenlijk een verre familie van mij ook. Meneer Pop was, eigenlijk noemen we meneer Pop een genie hier op Bonaire. En die is heel slim. Heel slim. En in schaken, er was niemand beter dan meneer Pop hier op Bonaire, dan Serapio Pop. En hij heeft altijd bij zich gehad om het schak omhoog te brengen. En dat heeft hij gedaan. Vandaar dat Erika zei nou, dat er later gedurende die pandemie en dat alles. Want hier op Bonaire moeten we echt waar Goede leiders hebben. Ja? En dat, je hebt nu wel veel mensen die zeggen dat ze leiders zijn, maar een leider moet een goede disciplineerd persoon zijn. En hij moet kennis hebben van dat alles, hij moet een goede bagage hebben. En alles dus, de discipline, dat wel. En de discipline, dat moet ook in elk supporter of elke kandidaat, zowel schaak of wat dan ook in sportgedoe, dat moet binnen jou zitten. Jij wilt het bereiken. Niet, kunnen we wel hints geven en dat alles, maar jij moet het zelf dus opbrengen voor je. Zoals je zegt, oefenen op jezelf, voor jezelf. Oké? Practica por ti mismo. Dat is belangrijk. Dat is zeer belangrijk bij alle sporten en de hele gedoe van het mens. Want als jullie ouder worden, dan ga je van school, dan blijf je wel schaken, maar dan ga je werken in de richting dat je hebt gestudeerd. Daar moet je ook met liefde en met discipline zorgen dat alles goed gaat. Heb je dat niet, dan wordt er wel een beetje mankement voor jou in je leven. Dus jullie zijn jong nu, jullie zijn bezig op de goede weg. Blijf op die goede weg, oké? Okay? Nos ta sigui ku Charles. Charles tin mas pa informá nos? Sí, sigur, Erika, danki. Erika, mara komo den ku poko a poko nos ta lantando òf krese e skaklùb. Nos ta animá e muchanan, nos kier animá e mayornan pa nan pasa serka nan klùb. Nos ta train despues di vakansi na liseo riba djabiènè. No pensa ku skak ta moeilijk, no pensa ku skak ya, bo no sa ku bo yu tin talento den skak, laga e hasiel. Anke ku tin otro deporte laga e bini. So un koko mi tin eksperensia ya ku Emanuel, oki ku Santiago, ku Geronimo. Mi tres yu na train skak, a train skak awoki. Emanuel tene na Hulanda e ta train, dat eigenlijk a da si kompetensia tambe den skak. E tin su bintiun aña, pero e ta bay train. Su tafeltennis e ta hasi tambe tene bay kompetensia ora ku e por. Dus ta algo ku bo ta bay siña pa semper bo bida. Dus semper bo kier a practikel unda ku bo ta. Anto esey mi ta mira den Emanuel druk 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 ay riba djamas e ta bay train su ska. E tin un un shete mucha ta begeleid entre shete or pa ocho or di anochi na Hulanda despues nan ta hunga wega ku hende grandi. Dus e ta mes ke ta constant bezig. Dus e ta un deporte hopi bon. E ta bo ta bo mente ta keda fresco, e ta yuda bo tin inzicht riba bo bo estudio, vooral e e e sak vakennan, maar wiskunde, natuurkunde, scheikunde, e ta yuda bo ku nel. Dus anima, mi ta anima e mayornan, papia ku boso yu, yunan of muchanan bini club pa boso haña mas informashon. Buska informashon online, bo tin diferente appsnan ku bo sa por sigui skak tambe, ku bo sa no tin tempu bin club, pero kuminsá ku nel. E ora despues di vakansi, Lons ta disponibel pa yuda nos muchanan pa nan siña skak. E ora lo ta i e dia? E ta riba djabièrnè di tres or pa sinku or. Pero e parti di siñamentu mas tantu meneer Pop ta siña lei. Anto meneer Pop ta bezig ta coacha muchanan aki tambe pa nan por siña otro muchanan. Dus nan ku ta no bisa ku ta bevorderen ora ku nan bin mucha nobo bini nan ta sinta ku e mucha na mesa anto nan ta yuda e muchanan e prome stapnan di skak. Dus ta yega momento nan siña skak nan ta bon den skak pero nan nan tambe nan ya nan tambe apoyo den e club ta pa yuda otro muchanan krese. Dus nan ta haña buki pa siña na kas huiswerk esei. Pero tur e muchanan ki ta kapas kaba pa yuda prome muchanan por kuminsá, sí. Normalmente Jeugdskaakclub ta ta tin kuantu alumno? Muchanan? Entonces e manera mi bisa ora den entre bintisinko i bintiocho ku mi bisa ku ta aktivo no, ku ta bini konstant. Anto den dje ta bin nobo, despues nan ta bai, despues nan ta nan no ta haña leu òf nan bira mas grandi nan ta stòp pero ya e una bes ku bo siñ'e bo ta keda kuné si dus bo ta ya bo tin ku praktik'é pa bo no lubid'el e pero e ta e ta bon no ku sikiera un par di aña hasiel e ta algu gezond pa hasi saludable. Nos ta gradeci bo di por ta tei awe hunto cu nos. Prome cu cu nos bai, cu boso bai, laga nos tuma un potret, ya nos ta keda cu esey tambe. Si. Erika, mi ta ke bo da mi oportunidad. Nos ta nos ta bisa bai. Dal bai, dal bai, papia numa. Nos ta bezig ku un nuebe mucha ta bayendo Aruba den oktober. Anto di nos a haña un par di apoyo, un par di sponsor ku yuda, pero tin nos falta un suma basta grandi. Anto Sigui papia no. Si, anto yo di mi ta ke pidi via di e media aki pa ku tin mayornan ku empresa ke yuda club tuma kontakto ku meneer Pop òf mi persona. Meneer Pop na shete nuebe seis nuebe seis seis sero i mi persona shete sero uno ocho mil. Asina ku esun ku ke duna un apoyo finansiero na e club ku e por bai hasi su biahe pa Aruba. Na Aruba tin un kampeonato internashonal anto e ta bai den e ta bai ta un kampeonato grandi den schaak tantu jeugd ku open anto nos ta bezig planeando of No bezig, plando pa nos por realisa e biahe cu esta dia. Esey ta ki fecha? E ta fecha di final di cuatro pa nuebe di october. E men ta bisa aki, bo ta haña cu cuanto atleta lo bay pa bay participi? Nuebe. Anto, ya, meneer Pop mes ta bay bin den e recaso programa cu bo permiso den fin di agosto pa nos amplia mas over di djele. I e plan esnan pa otro aña ku Dios ke ku nos mester tin un kampionato grandi na Boneiru den skak. I na momento ku nos tin e kampionato i nos tin Kòrsou, Aruba, Sint Maarten. Si nos a bishita tur e islanan hasta Surinam su ta hopi hopi in nan ta hunga hopi bon. Anto nos ta wak mas isla pa ta Colombia of ya nos nos bai manda e invitashon pa tur no ku ta den Karibe. Amen. Mirando ku te ainda nos por bai tin mas medaya di oro, plata of brons. Pasobra dia djeskuat, dia kuater pa nuebe òktober nos muchanan ta pafó na Aruba pa kompetí. Korekto, si. Enton tin un kampionato grandi. E dosnan sintá dilanti mi ki tambe ta bai kompetí. Si, si nan tok tin un. E ander ook. Si, tin un par mas no ta bini akinan pero nan tambe lo bai, si. Nos ta bai dus total nuebe atleta. Si. Hopi forsa, zorg ervoor dat jullie blijft trainen, dat jullie met goud komen. Om deportist van de maand te worden moet je goud hebben. Dus train goed en doe jullie best daar in Aruba. Aruba, si. Ok, masha danki Erika. Di parti Mi Deporte 94 mi ta gradisi Charles Lont masha masha hopi mes y no core bay largo nos ta sigui conta cu boso. Hartelijk dank van voor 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 het komen en mag ik zeggen. Laatste woord, bo ke bisa algo? Doei. Sí. Doei. En Christian? Eso goeie. Doei. Asina nos tabatin hunto cu nos Christo Smith y tambe Fernandez. Sigui haci boso best pa boso por sali deportista di luna tambe. Un dushi weekend pa bosonan. Danki Erika. Pero Ayo. Danki Lupita. Danki. Ok, so a go. Christa, graag uw telefoonnummer. Ok. Schrijf uw telefoon voor. Ah. Rapidamente nos tin mas informacionnan. Radio no por keda ketu. Djasabra prome di juli SV Hobon tabatin SV Deportivo riba programa pa enfrenta na veld di ATC. Expectativa tabata basta haltu pa cu e partido aki, pero e partido a keda cancela. E peticion di Deportivo esaki pa motibu di hungadornan cu mester a cumpli cu labor y tambe algun leccion. Di parti Hobon nos ta desea un pronto recuperacion na hungadornan cu ta lecciona. Bobon no a para ketu i mesora kuerpo tèkniko di SV Bobon a plania un wega di treinen entre sinkuenta plus i 35 plus. Partido ku ta kuminsá binti pasá di sinku. Komo ku tabata un partido di treinen, e hungadónan a hunga mitá vèlt i gol chikitu. Tabata 35 plus nan ku a bai ku e viktoria. E sinkuenta plus nan a duna un un bon bataya, pero nos a kai chikitu, e skor tabata. E score tabata e sinkuenta plusnan, final tabata seis pa unu pa 35 plus. Pa mayan djasabra ocho di juli SV Obon lo enfrenta ekipo di Tichu Knights. E partido ta tuma lugá den stadion di Playa sinkor djatardi, kategoria 35 plus. Éksito na tur dos ekipo. Ekipo SV Ubon ta sigui move Eddy, na si no ta para ketu un ratu nan ta sigui move. Esei ta berdad, asina bo ta keda den reuni, asina bo. Bo ta bai dilanti sea den den kalke kos den bida si bo sigui den akshon bo ta bai dilanti. Masha masha kontentu mes Eddy di haña skak bek den Mi Deporte 94.7. Skak tabata un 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 deporte ku mi por bisa ku Lons ta biba kuné. Lons tin tres yu tur tres ta hasi deporte. Manera ta bisa Emanuel Lons ta na Hulanda, Emanuel ta kue deportista di aña. El a kue varios aña di komo deportista. El a kue E tambe e e premionan di talento ke mende e ta tin hopi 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 tambe prospecto e yu ki tabata un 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 deportista ex skak so e ta hasi manera Christian Smith a bisa awor ke ta hasiendo skak so Emmanuel Lont tambe ta hasi skak so ami e ta bisa ami ta bisa skak ta un un deporte di mente no Eddy? Sí, skak ta un deporte di mente, skak, dam, tur e kosnan den sport nan tanto. Loke ta pasa ta ta p'esei ami Basá riba e eksperensia ku mi tin mi ta bisa, e ta bon pa tur hende hasi deporte i sigur e deporte ku tur hende por hasi ta hasi asina sa mes ta e deporte madre ku ta atletismo. Atletismo djainan bo ta saka tur e hendenan ta bini i nan ta destudiá den ku dikon mi a tresé dilanti pa nan tambe e asuntu di ku bo a yega un momento ku bo tin ku skohe uno si bo ta hasiendo hopi di skohe uno si bo ke bai dilanti den dje. Pa pensa te asta riba amatorismo pa bai profesional, bo tin ku skohe un deporte e ori. E otronan bo por praktiká nan si komo pa prèt o kosnan ei, pero no bai den kaminda ku bo ta haña bo tambe ku ainda tin e reglanan ku hopi bia ta otro fe kada deporte. Anto e ori bo ta bo ta stroba, bo ta stroba bo mes di desaroyá bon den unu. Pero tin hende ku tin talento ku nan ta hasi bo, manera den beisbòl bo ta haña. Nan ta papia ku hende di un five tool player, ke men un hungadó ku por move tur kaminda riba e tereno di beisbòl ei. Bo ta haña un five tool player. I den futbòl tambe bo por haña tipo e hungadónan ku por hunga tantu keeper, defensa, bolante, delantero. Di esei nan ta hungadónan bo bisa, kon ta bisa, kasi perfekto. Hungadónan ku ta genio, ku nan ta partisipá den tur e forma, den tur e movishonnan. Anto skak ta un di nan sigur ku ta yuda e hende den esei, den su bida, despues lo yud'é tambe den e parti laga bisa di su trabou i di su bida mes komo un ser humano den un famia ku kos. Pasobra esei ta e meta di deporte. Deporte nan ta bisa kurpa sano, mente sano, no? Anto ainan nan tin rason, mi ta duna tur rason. Pasobra e esei ta e e kos ku hende hasi. Nos tur a ke hasi deporte si nos hasi tur dia nos ta kana, nos ta kore. Konforme bo ta bira grandi ya bo ta un mankamentonan ku kos. Awor ki tin ora mi ta mi ta sinta pensa por ehèmpel ten ku mi ta tin diesocho nei pero binti binti un aña i bini ariba mi mi tabata un top atleta den bo bisa den atletismo pero Despues nan ku bo bisa despues ku mi a kasa ku kosnan e koe detoriá i mi a kuminsá hasi algu ku tabata kibra e deporte pero ta hasié ku smak mi ta gusta hasié dal mi beternan pa komprendé pero esei nan tur ta pone ku si bo ke hasi algu bon den bida shownan tin kosnan ku nos gusta ku nos tin hala un banda un rato pa nos logra e meta ku nos tin i tin kos ku bo por hasié un tiki. Of no hacié mes, e ta yuda bo sigur pa desaroyo como ser humano. Si bo mira bon Eddy Ed Adrian Fernandez di 12 aña. E yu aki ta atendé ku basketbòl i riba djasá bo ta haña bo ku 30 mucha ta bai bai train basketbòl. No lubidá pingpong ku antes nos tabata tin tambe e yu di Nicolas i tambe ku nos a saka varios bia komo deportista di luna i tambe prospekto keseinan. Tambe nos tabata saka den pingpong pero tambe pingpong e mesa ei tambe a bai e yu ke bai te Surnam no bai partisipá Aruba Kòrsou esun Nicolas aki. Bo ta haña bo ku un basketbòl ku ta kasi deskonosí pasobra masha poko bo ta haña ku basketbòl riba Boneiru aki pero tòg tin 30 mucha paso Adrian Fernandez tin 12 aña i nan ta train djasabra na Jong Bonaire. No, esei bo tin rason, pasobra bo bisa tur e deportenan aki tabata deportenan hopi preferí aki na Boneiru den pasado. Pero ainda bo ta haña ku e hungadornan tabata, e esunnan ku ta partisipá tabata tin nan mes nan tabata buska sponsor ku kosnan i nan mes òf nan mes di nan mes mayornan tabata yuda nan. So, si bo bai papia di pingpong, bo por lubida pingpong i ke men tafeltennis i e lawn tennis ke men e E tennis di mesa i esun di gancha grandi ei. Aki na Boneiru nos tabata kono, ami lanta konosé. Domakaseinan y den ping-pong tambe domakaseinan den mi epoca mi conoce pero prome ke esainan tabata tin otro hendenan cu a hunga tennis masha masha bon so tennis un deporte di di hendenan laga bisa un deporte nan ta bisa deporte di hende cu sèn of hende cu tin moda pa cumpra pasobra materialnan ta caro ami ta corda un Hugo Heras un Pachicho bo sa den diferente hende a yega na nivelnan masha halto mes ki tin mas por ta cu mi ta corda. Pasobra mi no sa bai wak e wega, no sa bai wak wega di Tennessee, pero no wak e wega. So aki ora e bala bin pafó pa no kue tres bala, manda dos paden, keda ku uno pa no usa e bala i pa nos hunga beisbòl kuné. Anto tur e kosnan bo ta mira e tempu ta tin smak. Semper ta bisa nan atrobe i tur ora lo mi keda bisa e disiplina no. Un ta e nòmber so e disiplina ta enserá ku bo tin, bo mester ta responsabel. Bo mester ta, mi ta bisa humilde directamente, pero bo mester ta sakseno, bo mester por ta, bo por razoná ku hende, skucha. Ta loke mi a bisa ayera tambe. Aki awor aki nos no ta skucha. Anto dor nos ta skucha, no, nos ta, nos ta keda tin momentonan ku e bula drenta den un kop papia, un kop papia kos di lampa tra, pasobra bo no tin. Bagasje, e no ta pa deskualifiká ni rebahá niun hende. Bo mes tin bagasje ora bo ta papia un kos. Si bo no tin el, keda ketu pa bo siña, pasobra ta asina bo ta siña i bo ta bai dilanti, manera e programa di nochi ta bisa. Pero aki na Boneiru awor ke a bira ku tur hende ta wak sèn, tur hende ta wak prestigio, gabamentu, pretendé ku nan ta mas sabí ku tur hende, anto ainda nan nan ta pèrdiendo tereno pa haña e e di di nosnan ku ta grandi ka pasa den kos, ka biba e kos aki, ka krea hopi posibilidadesnan ku nan tin awendia. Nan no ta tende di nos, òf nan ta mester tende di nos, pero skucha ora ku un grandi riba un tereno duna bo un konseho. Skucha, skucha e mensahe. Leba mai e hende, e mensahero. Skucha e mensahe pasobra aiden tin algu ku bo por usa. Tambe nos tin informashonnan ku awe futbòl ta sigui aya na Rincon den stadion di Antonio Trinidad. Bo ta haña bo ku e wega ku ta sigui ta Juventus kontra Arriba Peru. Shonnan, bai na bòshi awe ta djabièrnè, sali for di bo kas, kore di bo trankil asina bai Rincon i bai wak e e e wega ku tin entre Juventus i Arriba Peru. Esun ku hinka, esei lo gana. Éxito na tur dos ekiponan ku ta hunga awenochi. No tin standing, no? No, nos no a haña standing, solamente nos a haña informashon di esei. Nos no sa kon e standing ta, manera mi por a mira riba Facebook si mi ta komprendé ku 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 segun mi fe a sona kabes. Dos ora y al. Uy na dos. Shonan, asina e djabiana yega. Oh, warke Erika y Eddy ta desea bosnan tur un felis weekend. Nos ta bula foge. Bai poco poco. Ban bula foge djaboge. Y corda bon cuida curpa. Laga nos bisa, dushi weekend y te djaluna cu Dios su poder. Ayo! Ayo! Omiras, awe omiras tin karkó stobá, baka stobá, yambo, purunchi henter. Tur esakinan bo ta haña ku nan por wòrdu saká ku aros blanku, aros moro, batata asá, batata machiká i bèrdura. Kòrda bon ku omiras ta abrí for di shetori mainta. Bo ta haña bo ku Pan ku salada, pan ku keshi, pan ku wors, pan ku tuna, pan ku hamenes, pan ku hamburger. Tambe no lubida ku nan tin na pastechi, na johnny cake i tambe tur loke ku bo ke. Tambe nan tin nan juice lamonchi i tambe nan juice tamaren. Kòrda bon, parti atardi bo a bira floho, bo no ke kushina esta dushi. Kòrda pasa kumpra nan hamburger, hamburger ku batata I tambe bo ta haña oke lomito ku batata, e porkchop ku batata, e galiña ku batata. Omar ta ei ku un sonrisa. I no lubidá Lu Ellen, Rashida, Lupita i Allen, e otro jefrou ei, tambe ta ei ku un sonrisa. Nan ta warda bo. Yama nan, yama nan masha lihé mes na shete ochenta, binti ocho, ochenta. Nan ta ei pa sirbi bo. Kòrda bon, si bo no ke ke kushiná. Omira stay pa yuda bo, pa tur loke ku bo ta deseá pa kome. Peters Distribution Bonaire Peters Distribution Bonaire ta abrí di djaluna pa djabièrnè for di ocho ora i mainta te shetor djatardi, djanochi. Djasabra nan ta abrí di ocho ora i mainta te sinku or djatardi. No lubidá ku seka Peters Distribution bo por kumpra na kantidat, ke men di no por mas barata ku nunka. Aya bo ta haña bo ku tur loke bo ke. Kumpra na Peters Distribution Bonaire. Carlos Beach Bar Bonaire. Carlos Beach Bar ta warda bo pa bo sinta den aire fresku, disfrutá di e bunita paisahe. Pasa libremente na Carlos Beach Bar i pidi loke ku bo ke i e nan ta sirbi bo ku un sonrisa. Max Wemter Stratenmaker, Kaya Charles Beukenboom sinku, Yama Max na 772 48. No pega kantidat, pero pega kalidat. Max Wemter mas dushi ku suku, yam'é na 772 48. Max ta ei pa bo di djaluna te ku djadumingu. Max no tin dia liber. Kòrda bon shonnan, yam'é na 772 48. Bonera Tires and Service Auto Parts Center BV, Serka Gami bo ta haña tire kumpra pa outo luho, pa pikòp, pa trùk i heavy equipment. Kumpra bo tire i chup serka Bonera Tires and Service. Dal Gami un yamá na sinku 20 43 06. Ex Fiesta Box, situá na Kaya Nikita 5D, ta ofresé bo tur tipo di dekorashon pa tur tipo di fiesta, hasimentu di aña, moederdag, risibimentu, primera komunion i tambe kasamentu i hopi kos mas. Yama Reira Maria na 795 49 54 òf pasa personalmente. Nan ta abrí di djaluna pa djabièrnè di ocho or mainta te ku sinku or djatardi. Yama Reira Maria na 795 49 54. Rocargo Logistics Services ta specialista den verhuizing, tanto pa paketá y descargá. Rocargo su personal ta atendé bo carga na un manera personal y profesional. Tur siman container ta sali garantisa for di Merca y Hulanda directo pa Boneiru cu un tempo di transito minimo. Agente na Merca ta Amcar Freight. Y agente na Hulanda ta IFC International. Rocargo ta traha bo papel di duana rapido, atende pago di tur bo gastunan di ABV, flete y transporte. Rocargo ta brinda bo un servicio completo cu tur gastu ariba un factura, practico pa bo administracion y sin core core. Cu Rocargo importa bo carga ta facil y lihe. Nan ta situa na Calle Industria 12, telefon shete djeshete 89 22, email info at rocargo dot com. Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. Mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kaba di yega. No lubidá ku Ford Rangers tambe tin e kaya dominá. I no papia mes di e Ford Ranger rònt Boneiru. Bo pasa bo ta mir'é nèchi pikòp aki Ranger. I Mitsubishi Eclipse ta un di e outonan mas elegante ora e pasa riba kareteranan di Boneiru. No papia mes di e Santa Fe di Hyundai pa bo keda ku fe. Elantra ta hopi model tin e Tucson nobo nobo riba merkado. Tur esakinan di unda Ackerman Auto Supplies. Nan ta masha gusta. No keda sin bishita Ackerman Auto Supplies. Napa Auto Parts tin tur piesa pa tur auto, sparkplug, platina, condenser y punta di hasnan. Tambe ta keda Napa ora bo tin mester piesa pa auto ta na Napa bo mester ta. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, air filter, tur esakinan bo ta haña nan na Napa Auto Parts. No lubida cu Napa Auto Parts tin tire tambe na stock. Nan tin bateria, nan ta traha slang hidreulico y nan ta representante di e tremendo zeta cu yama Valvoline. Na unda bo ta haña esakinan na Napa Auto Parts. Loteria Pavo Real caminda semper bay bo ta un ganador. Loteria Pavo Real ruman, bo tin pensa di purba suerte awe? Masha dia cruz ta bou. Mi ta recomenda bo awe Loteria Pavo Real. Bo sa cu awor aki bo por swipe tambe na tur kantornan di Pavo Real. Tantu Rincon i Playa. Dies kantor di number rond Boneiru i ke mesun amabilidad ki e mesun smak, ke mesun amor nan ta trata bo. Suerte pa awe na nomber di Loterias Pavo Real. I tambe Pump Station Rincon pa bo por tank trankil, Pump Station Rincon gasolin, gasoil, bòter di gas chikitu. Tur esakinan ta na Pump Station Rincon. No lubida tambe ku tin zeta pa motor, tanki gasolin komo di gasoil. Pump Station Rincon pa bo tank super trankil. Ta na Pump Station Rincon bo mester ta. Yama nan na shete diesshete seis tres 66. Fábrika di Blòki Balentina. Blòki pa blòki tur blòki n'ta blòki. Blòki kuater, blòki seis, blòki ocho, nos ta papia di Fábrika Blòki Balentina. Kabesia pa pilar, banki betòn, mesa di betòn, balustrada, tur esaki di Fábrika di Blòki Balentina. Tin Clementina, tin Martina, Paulino, Pero kuidou, pa bo no brua, pèrdè plaka. Paso esun ku ta bende blòki ta esun di Bay. Valentina, Bay di blòki. Punta Blanco Chicken Farm, E webunan di mas tierno, mas dushi di mundu ta e webunan ku bo ta haña kumpra na Punta Blanco Chicken Farm. Muchanan di skol a laga sa ku webunan di wing ta dushi, pero mas ku klaro si esnan di Punta Blanco Chicken Farm. Kiter, pa tur heavy equipment aki na Boneiru, bo mester ta na Kiter. Bo mester di un loader, bo mester di un bobcat, bo mester di un excavator, bo mester di un dump truck, tur esaki ta na Kiter, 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 nan tin porta i bentana di aluminium tambe den stock, di mas grandi aki na Boneiru. Porta i bentana di aluminium ta na Kwiter bo mester ta. Kiter ruman, na Kaya Corona pegá ku Tung Fong Store. Nan ta warda bo! Tung Fong Store, Tung Fong Store bo mesa. Bo mester algo pa bo bisti nèchi, mi ta rekomendá bo Tung Fong Store. Bo mester di un perfume, Tung Fong Store. Bo mester di kos pa hasi pa bo kas bunita, Tung Fong Store. Mas ku klaru, no lubidá ku Tung Fong Store tin paña tambe. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin tambe tur kos ku bo ta pensa di un tremendo negoshi. Mester tin, bo ta haña na Tung Fong Store. Nan tin mashin di kose. Oh, masha hopi kos mes nan tin na Tung Fong Store. Serka Lisa bo mester ta. Flamingo Party Rentals Flamingo Party Rentals pa bo stulnan, mesa, paña di mesa, tent, zevendegs, tayó, bestek, grill, tur kos bo ta haña pa na Flamingo Party Rentals. Pa kasa dos tres bia kos no a bai bon, bo tin pensá di kasa atrobe, Flamingo Party Rentals. Devorsio a dal aden, bo kier invitá hendenan bin tuma nota di devorsio, Flamingo Party Rentals. Bo tin yu ta bai hasi nan primera Santa Komunion, Flamingo Party Rentals. Abo a bira Abraham, ami a bira Sara, Flamingo Party Rentals. Pa tur esakinan, yama libramente Roxanne, Shahaira i Jermaine. Flamingo Party Rentals. Kria bon, pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro i tambe nan tin kuminda pa gans, patu, pawis, tur na Kria Bon. No lubida, nan ta keda kaminda ya tobako i Kriabon tin hopi kuminda pa bestia ku a kaba di yega na Kriabon. Constant BV di nos amiguita Liseta huntu ku Patun Saragosa. Bo mester di un wc bon, un wc ku no ta gasta hopi awa. Mi ta rekomendá bo e wcnan ku nan ta bende na Constant BV. E wc su sistema ku nan ta traha airu, vacuum, ora bo flush'e e ta hala e shushi bai kuné. Un tiki awa ta basha, esei ta pone ku bo ta gasta ménos awa. No lubidá ku nan tin e veneno ku nan ta mata tur onkruid tambe. Constant BV i bo por swipe tambe na Constant BV. Yama Liseta libremente. Malas Catering, Malas Catering Surinaamse eten. Ai Malas, de lekkere pizza, di bami, di roti, oh, God zeg! Oh, housi moxi, ai ai ai, dushi mes hombu na unda? Na Malas Surinaamse etens, ya. Mitar di djesdos nan ta cuinsa, bo por yama tambe y order bo bami, nasi y tambe bo roti. Cabrito na forno, nan tin tambe galiña na forno, gestoofde geit, gestoofde gip. Yama Malas na shete ocho dos, diesinku ochenta i seis. Yama Malas Surinaamse eten for di djabierna, djasabra y djadomingo. Malas Catering. Union Mini Market Union Mini Market a ricibi fruta y berdura fresco ayera. Mi a pasa atardi mira aki cantidad di fruta y berdura fresco a caba di yega na Union Mini Market cerca Patricia. Bo mester di un crew na Caya Emerenciana ku ta sirbi bo hopi bunita pa bo por kumpra bo fruta i berduranan fresku fresku. Patia, mango, melon, nan a risibí tambe anasa. E mandarina no papia mes, hopi dushi sua. Union Mini Market, bo por yama Patricia na shete diesshete, bintidos, setenta i ocho. Union Mini Market. Bonera Grill, Bonera Grill di nos amigo Mike, bo mesa, bo kier come dushi, bo kier come sabroso, mira aki! Bo cansa di come pan den oranan di atardi, bo kier come un bon lomito, un bon porkchop? Bo mi ta recomenda bo pa cerca nos amigo Mike. Mike ta tremendo den su cumindanan, masha dushi mes, e ta cushina tur loke bo ta desea. Bo por pasa libremente cerca Mike. E ta bende bo nèt den oranan djatardi. Ta kaya Betico Cruz, einan bo ta haña Mike ku su garoshi pará trempan den oranan djatardi, kla pa sirbi bo. Mike, un saludo pa bo. Mister Sweeper, Mister Sweeper di nos amigu Jerry Frans. Bo mes sa, bo tin manera bo kliko ta holi malu. E ta holi un oló ku ta bisa, Che, saka mi wayami. Mi ku e oló aki hòmbu. Kon ta yu, holó malu di bestia putrí karni. Laga Mister Sweeper dale un labá pa bo. Limpi limpi. Mira aki, Mister Sweeper ta dale un labá, es ta un olor dushi, manera un olor di perfume. E ta e ta peñamentu di tereno tambe. Mister Sweeper ta peña tur e terenonan ku tin aki na Bonaire, ku tin kapsalon. Mister Sweeper ta dale nechi nechi pa ambe pa bo. Mister Sweeper ta limpia kas, hotel, apartament, tur kos. Yama Jerry libermente. Mister Sweeper, bo a tende? Pastechi and More di nos amigu Egon Manuel. Bo ke gana mainta pa baha peso? Bo por pasa libremente seka Egon Manuel na Pastechi Amor aya kanto di awa. Seka Egon bo ta haña bo ku jusnan di lamonchi, jusnan di tamarèn i tambe bo ta haña bo ku tur tipo di pastechi. Pasa libremente for di sinkor òf seka Egon Manuel Aya na kanto di a playa. Egon! Silfam Cargo and Services, bo ta biniendo Boneiru pa biba? Yama Gerald Silberi na 701 33 22. Gerald Silberi ta ei pa sirbi bo trese bo container te Boneiru ku tur bo kosnan di kas. Tambe Gerald Silberi ta yuda bo baha tur loke ku bo ke di karga for di container aki na Boneiru. Gerald Silberi su bobcat i su pick-upnan ta ei pa yuda bo. Yama libremente Silfam Cargo and Service. Gerald t'ei pa sirbi bo. Pastechi and more, pastechi! Tur mainta bon trempan, dal bo desayuno y nan e ta bo, hopi bon, e ta come bon. De truck riba malecon color berde tin e miyo variacion di pastechi y johnny cake nan cu ta keda prepara e momento ey bo dilanti. Nan ta di bra bra vrum vrum, ba pidie, bra bra vrum vrum, bo ta cla. Pastechi cosna beef. Tin carni ham keshi. Pastechi carco, pastechi pisca, he e. Johnny Kiki seafood, Johnny Kiki karko, Johnny Kiko rookworst. Ta sali bra bra vrum vrum, ba pidié. Bra bra vrum vrum, bo ta kla. Abrí di djaluna pa djabièrnè for di kuartu pasá di seis di mainta te ku dies or di mainta, ku e tremendo pastechinan i Johnny Cakenan. I riba djasabra habrí for di mitar i ocho di mainta. I riba tur djabièrnè habrí for di seis or di atardi te diesun or di anochi, ku e gyros, shwarma i saté di shrimp. Number di telefòn, 795 28 99. Ya bo sa, ta pastechi and more! Ta sali bra bra vrum vrum. Bo mama tin kunuku ni bo tato kria baka Ki ora ku bo mira mi shon bo tin ku di bisa Si mi bai pariba anto si mi bai pabou Unda ku mi bai mi shon bo tin bo tin ku di papia Si mi bai China mundu kompletu sa. Te hasta na Brasil, tur hende sa mi drechi. Awor si ta basta, mi ta wòri mas. Hasi ki bo ke, mas fama bo ta duna. Hey, kiko ku mi hasi? Hey, kiko ku mi hasi? Kiko esaki, kiko esaya? Unda ku mi move? Unda ku mi bai? Bo ke sa? Subi riba Facebook. Ai ai ai. Awor si ta basta, mi ta wòri mas. Hasi ki bo ke, mas toma bo ta duna mi. Kiko ku mi hasi? Levante Facebook. Stop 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 Facebook. Siglo 20 presenta innovacion y desaroyo, tecnologia avansa. Maraviyoso aparato miniatura, sofistica y ingenioso, su sonido melodioso, ta un placer pa e oido. Fruta y berdura ta importante pa nos. Nan ta rico na vitamina, mineral y fibra. Comiendo un cierto porcion di fruta y berdura tur dia ta yuda preveni sobrepeso y malesa cronico. Ban come fruta y berdura tur dia. Sembra awe pa cosecha mañan. Esaki ta un mensahe di Departamento di Salubridad Publico. Ban tene Boneiru limpi, ban tene nos isla limpi limpi. E fuerte sushi aki ser mi bon tin ke dominá. E ta hasi su parti liba sushi landfill. Abo hasi di bo, solo pa tu sushi ku bo tin. Bo benta o tira den ku sushi. E bunitesa di Boneiru ta su limpiesa. Kuida medio ambiente i tambe naturalesa. Un ta importá si bo ta grandi o chikí, redusí, reusá i tambe resiklá. Awo ta hori hasi bo kos, tira sushi den koi sushi. Huntu nos ta tene Boneiru limpi, limpi limpi. Chip of swipe i djis dal bo smile. Pago safe ta importante. Chip of swipe tur montante. Chip of swipe i djis dal bo smile. E ta fásil, sigur i outomátiko. Ora di paga, por swipe mi ta safe, mi ta chepe. Tur kaminda, no tin no di cash, bo tin ku chepe. Chip of swipe i djis dal bo smile. Di MCB. Meinta media, atardi anochi tur kaminda mi radio ta. Bos di Boneiru pa añanan largu a konkistá mi kurason. No ta por nada ku Boneiru i Antia ta sostené e radio fiel. Bos di Boneiru pa grandi i chikitu, e radio ki semper ta bon. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edicion di Tras di Noticia pa awe djabièrnè shete di juli, julio el siete. Awe nos ta sera e siman, prome siman eigenlijk di e aña, di no di luna shete, pasobra e lo cuminsa djasabra si, pero si nos kue djaluna, awe ta e prome siman cu nos a atende Ku luna shete di aña binti 23, un siman kargá ku informashon. Nos ta tin e diskushon ku Clark, nos ta tin Ramiro Richards por sierto hier. By the way, bo a manda un serie potret pa bo, pero segun mi ta papia lo bo mira mi si bo ta bo a bai nan? Ta mi mi ora mi no no ta na ta yama pero ta na mi sa ku na final por hasié ta. Mi kier a tòg duna un tiki atenshon na dje, ta na Kòrsou, awe tardi, mi ta kere kuator, sinkor, nan lo duna un demostrashon e nan kon ta nan ta bai saka kuku for di den hòrno. Un grupo boneriano biba na Kòrsou, nel yanganan ku ta taki nan, nan a hòrna kuku. I awe tardi nan ta bai sak'é, nan a manda un kantidat di potrèt, no, dus kaminda nan ta prepará e, e, e fòrnu ku piedra tapá, hopi bunita. Anto nan, el a bisa mi, nan a bisa Barbá baha su stima un tiki, pasobra ta Nel ta mayó, ta Nel a bai siña bai kore bai den mondi piki piedra ku e tionan, tio Fincho, el a bisa mi tambe. Ta broertje defunto pero tio Fincho tabata esun ku tabata a siña nan traha kon tin ku hòrna kuku. Awor aki no tin, el a bisa no tin hóbennan mas ta traha e arte aki na e bisa asina. So ta hopi hende grandi di kende sesenta, setenta aña ta bai mundu i bai bai bisa kiko mi sa kon e proseso ta kisas e por yama aki rato. Duna kòrtik asina kon e proseso di òrna ku ta kon ta trae fòrn. Abo konosé kon ta trae fòrn e? No. No? Mi ku bisa. Mi a tende di Jesse, ma e pruba e kuku tambe e bèrdat e smak bon pero e no ta mi. Ta bo ta bo preferibel? E no ta mi la. Yo a sinti masha. Abo tambe a pruba e? Demasiado E sut, e hopi sut. E ma e pa straño pa skohe masha sut. Si no? Abo bo a menshoná nòmber di. Defunto Fincho hoy. Anto mi ta kòrda poko koko tambe defunto hoy su ruman Victor, Victor Jan. Tremendo hende tambe mi sa un genio amo kita ta. Anto el a konta mi poko kos pero mi ta kombers'é ku bo despues anto nos wak ku ta un kos lo por trese den aña. Ah bo. Cosa cosa humorístico tambe. Si un humorístico, pero e ta toca famianan y e ta toca tambe e nivel di famianan. Sí. Dus, mi ke conversé cu off of the record, anto nos a wak calca nos a formul'é den un bachi, esun cu comprendé, comprendé, pero mi ke me banda mira e parti humorístico den con sabí hendenan ki ta, hendenan ki ta hopi inteligente, Sí, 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 sí. super inteligente. Sí, sí, sigur, sigur. Esei, sí, definitivamente esei mi tin niun duda. Ku un pueblo ta produsí hopi hende inteligente, hopi hende talentoso riba tur tereno, ta esei ta nos problema. Ei nos problema ta. Anto bo sa kiko Laga yo ba mishi ku ta pesei mi a bisa hopi hende bisa Eddie no bisa mi a bisa pero ta e bèrdat ami no a bai skol abo dikon pasobra mi a sigui e hende ta den hende nan mas skol den hende nan a siña mi Kiko ta bida? Pero lantando huntu ku mi mama ku mi tata, bayendo huntu ku nan, ma kua mucha di seis, shete aña lanta huntu ku su tata ku su mama, su tata bai buska bida na laman, Siña anto su mama sobreviví. bai moni bai piki palu. Bo ta siña ora kon sobreviví. Bo sa kiko ta sobrevivencia, Sí, brother. sí, Anto sí. mi bisa, mira, anto no ku mi di mester di niun hende, Pero mi por biba riba mi mes i tòg provené personal. No, wak, laga mi pone stret. Un hende, pa, pa, pa su naturalesa, ta un ser sosial. E signifiká semper bo ta den Kompartishon tambe. Mira, bo ta Union i den, kompartishon. bo ta den kompania di hende. Sea ta ku bo ruman, e ta kuminsá fe na, na e núkleo chikí, bo mama, bo tata, bo famia, bo, bo amigunan. Pero e, loke bo ta bisa, bo ke bisa ta, tende, mi mes komo persona Usando mi talentonan, reconociendo mi limitacionnan, por crea di tal forma loke mi tin influencia riba dje, mi ta hopi filosofico mi ta papia awor aki, Si, no, e ta bon. tur loke mi tin influencia riba dje, cu mi por influencia na mi bienestar, na mi desaroyo, si mi haci esey ta haci mi un persona independiente. Sigur, Te sigur. asina ta. Si, Awor, si ami no por awor, awor, pisca. papi, awor, papi, si mi culpa cu era, Mi ta kue e personahe Hesus. Sí. E personahe Hesus. No Hesus yu Dios, no esei un bai, Hesus hende. Hesus hende, pa ami ora mi sinta studia su historia bon mi ta bisa karaho, ta e hende di mas humilde ku a kana riba mundu, e hende ku no ta tin nada, solamente koke ta tin bisti na su kurpa ke pida kapuya mara i nan ku palo den su man. Ku su sandalia. Nada, ku su sandalia, nada mas e ta tin. Ta esun ku duna nos. Tur ehèmpel di bida, di sobrebibí, ku konosementu tambe, no djaki, konosementu djariba ku por apliká aki bòna pa logra kosnan masha masha bunita. Ya, korekto. Ku e tempu e ta hopi konosí, e ta te asta odiá, pero oy en dia, ken ta esun mas konosí? E nòmber. Sí, pero asta promé ku el a bin, Tene nan biba. Nan bisa bo tene, el a crea mundo, ate mundo bay bay desaroye. Pakico el a bisa bo bay desaroye bo ta kere? Pakico el a bisa bo ta doño di di mundo, bo ta doño di mata, bo ta doño di bestia? Kiko ta pasobra e sa cu si bo usa bo cabes, e ta bay mas leu cu bo. Hasta den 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 lei cos, ami ta heba un cosnan no positivo el a mustra bo cu ta esey ta e unico manera bo sobrevivi. Loke el a bisa bo como straf. Komo kastigu, kon el a bisa hende? Como como su straf o el a come apel ki el a bis'é na final? Na final el a bisa No, como straf. Lo as foi cu morto lo ta straf. Ki el a bisa? Con lo bo biba? Sí, paso te siña lo bo tin cu sodor di bo frenta, lo bo lucha pa bo gana bo pan bo cuminda di Anto el a bisa e muhe, e di abo cu dolor lo bo trece bo yunan na mundo. Pero ta bai e prome, e prome, e prome, e prome, si. Ke men. Anto tin tur lógika den dje. Kon bo por bòlte, bo ta hañ'é. Awor dikon? Hopi hende por filosofá hopi sòrt di manera, pero e solo echo ku bo ta un hende di karni i wesu, kurpa, ta nifiká pa bo sobreviví bo mester traha. Sigur, sigur. Bo tin ku lucha. Pasobra si bo ta alma so, bo no mester traha pasobra bo bo ta haña hamber, bo ta haña set, bo tin mester bo tin friu, bo ta sinti kalor, bo mester paña. Bo sa tokó kaba. Fe ora bo ta ser humano. Bo mester por traha pa bo biba. That's it. Bo tin bo tin ku soda pa bo kome, bo tin ku planta pa bo produsí. Un filosofo belga. Bo a ntende? Oyente bo ta lia. Sí, conversacion ta bunita. Dal bai. Bon, bon fin di siman pa tur hende. Dal bai. Wak, tende, wak. Nos p'esei, wak, un cos cu nunca nos ke comprende, mi no sa pakico. Wak, Nos tur ta lanta fo'i un famia, mama ku tata, pone nos riba e mundu aki, nos ta chikitu, bebe lechi, siña kana, krese bira grandi. Despues nos mes tin ku para riba nos pia pasobra mama ku tata no por keda traha pa kria nos mas. A base para riba nos pia nos ta bai buska muhé, nos ta traha yu, nos ta kria un famia. Anto esei ta e responsabilidat di kada un di nos riba e mundu aki. Responsabilidat ta. Bo mes tin ku para riba bo pia nochi. Nos mester para. Kinan para riba bo pia ta nifiká manera Elder bisa traha, produsí pa bo propio bienestar, anto pa bienestar di esunnan ku ta rònt di bo en kaso ku bo por sa koman duna nan. Pero abo mester ta esun kapas riba e nivel di pensa, pasobra nos, segun mi, nos no a yega riba e nivel di pensa te ainda asina pa para ku nos pia. Pasobra nos ke depende di tur tipo di kos. Hendenan ku a kria, hendenan ku a kria sistemanan. No, esei no, e e e ke nan e ta, ki ki wak sistema mester krea, pasobra no bo por biba komo kolektividat. Dus laga ba loke bo a bisa ta bon, awor ban papia di kolektividat. Ora tin hopi hende huntu, No tin otro manera ku bo tin ku krea un, bo tin ku organisá nan. Esei tambe ta importante. Si no, si no e ta bai. Nos tur ta ranka den un otro, dal den otro, e ta bai. Sí, awor wak, tende, tende, skucha aki, awor, tende, awor nos, nos tin ku organisá tur hende, no ta organisá tur hende a base di norma i No, nos balor. mes, esei atrobe e, e vokabulario ta robes. Nos no ta organisá hende, nos ta organisá nos mes. Asina nos Ok, papia di tambe. otro nifica nos ta dicta. No, nos mes, pa nos sobrevivencia, nos tin cu organisa nos mes. Ok, bon, awor si nos tin cu organisa nos mes, mi ta comprende esai. Ok, awor e punto di salida ta di organisa nos mes, ta pa bai dilanti toch? Correcto, Pa si. no, pa, pa no tin un colectividad hunto, Semper. pa locual cu Boy no por, ah, Eddie no por, Nochi no por, Nos- e otro por, anto E ta kompletá nos pa nos por progresá. Korekto. Ok, anto nos no a yega den riba e nivel ainda pasobra nos ta bringa otro, nos ta kontra otro, nos ta stroba otro, asta envidiá e inteligensia di otro, su kapasidat, sea ku sen òf sin sen, esei nos ta bon den dje. Anto nochi esaki mi ke bisa tur hende pasobra nos ta diskutí ku hende di Hulanda, ku hendenan, ku loke sea, ku sen. Wak, nos ta bibando riba e teritorio di Boneiru aki komo habitante di e teritorio di Boneiru ku un pasport hulandes, oke? Tur hende komprendé esei. Anto e pasport hulandes ei tur hende sa bon den praktika, den teoria, den nan manera nan pensa kiko nan por hasi ku e pasport hulandes. Pasobra awe no ke tin ningun diskushon. Kue di katibu, kue di kolonia, pasobra teritorio di Boneiru e meta yama teritorio di Boneiru, e no ta teritorio di Hulanda. Nos ta biba kon paspoort di Hulanda riba e teritorio di Boneiru aki. Bo koko tur hende ta bin fe djapó kon paspoort, anto bo boy buen kla no mester ningun paspoort pa biba riba su teritorio, oke? Bo, pasa un felis tardi. Bo, danki. Ta yama ku el a bolbe ku e rumbo di Hulanda, tende. Si el a, si el a sigui su tereno nos lo yega, nos ta yega kaminda nos ta yega. Promé instansia, individual, kada hende, manera el a wòrdu kreá tambe ta un individuo a wòrdu kreá, un hòmber, un muhé. Sí, sí. Si simpel a wòrdu, oke, despues el a duna nan e muhé, prokreá ta nifiká bo ta bira mas. Asina bo bira mas, bo tin ku organisá bo mes, si no e ta bai. Or nos organisá nos mes, esei nos ta yama eigenlijk e struktura den kual nos ta funshoná. Anto e struktura ei poko poko lo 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 a kue yen forma. El a kue un forma ku nos ta pone indjannan ta bisa ta un hòmber ta manda, un chief tin, e ta duna òrdu hasi, anto bo a bisa tur djabièrnè nochi ta bini de konseho di bieunan ta sinta pa kòmbersá. Kere poko poko hende a strukturá su mes den un forma, den un struktura, nos ta yama e struktura estatal. Hende a skohe pa, tin hende a skohe pa, bisa pa diktadura, tin hende a skohe pa demokrasia, tin hende a skohe pa monarkismo, otro a skohe pa imperialismo, etsetera, etsetera. Boneiru, habitantenan di Boneiru, nos problema, habitantenan di Kòrsou, tur tur ku a bini aki riba tambe a bini for di un komunidat ku ta tin su struktura. Nan a wòrdu ranká for di e komunidat ei, nan a trese nan aki i nan a usa nan no komo un pueblo, pero nan a esei mi ke pa hende komprende poko poko ayer, si, nan a usa nan komo un instrumento pa produsí ekonómikamente pa e doñonan. Ta esei nan a usa nan. Niun grupo di katibu no tin struktura. Nan ta tin hefe, nan ta tin elekshon, nan ta tin nada. Ta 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 esei ta nos epoka ku a pasa. Ta yega un momento ku mundu ta bisa te bo tin ku laga kada pueblo traha su propio struktura. Na mi tende nos ta yega nan. Oyente bo ta na liña. Nochi bon tardi ta Jonathan mes de ayera. Ayer mi ta elaborá e punto ku mi kier a splika. Manera por ehempel nos por yega e parti independiente mental. Un di kosnan ku Rei Sinisa tambe splika ayera tardi ta e parti di planta sinti bibu. Anto nos tin ku kuminsá mira e e gobièrnu tin ku kuminsá mira e sinti aki ku nos tur tin bai huntu dilanti. Ki mi ke splika? Awor aki tin un kompania ta produsí koriente anto abo ta bota bo panelnan na kas anto ora e koriente di mas bo ta mand'é bèk pa e kompania tòg? Anto bo ta risibí sèn. Oke. Awoki, bo tin ku hasi di tal forma ku e produkshon di esende bibu, bo ta laga kada ken produsí esende bibu den nan kore kas, anto gobièrnu tin e sentral ku ta produsí e abon, e shampo, e medisina, numa ròp. Anto abo ta kòrta bo sende bibu hib'é na ayanan. Anto ora huntu tur e komunidat ta krese huntu finansieramente. Huntu bo ta kuminsá konsientisá e hende ke ta bira independiente finansieramente i no ta keda kome for di un mama. Anto asina bo ta strukturá un hende pa ki binti pa trinta aña e ta kuminsá pensa, oke, mi no ta biba mas pa salario, mi ta biba pa ganashi. Anto e ora nos mentalidat ta kuminsá kambia pasobra pa nos sinta wara te ora skol drenta aki, ami ku a muri bai sin yega ainda. Pasobra nos tin un hende ei ariba ku ta manda pa e kuaru siña manera e ke. Anto esei e boneriano tin kuminsá komprondé. Pero asina tin muchu mas idea, pero No, no, e ta bon. E ta bon ku bo a trese idea di esei pasobra ta un forma ku el a krea un ekonomia. Un ekonomia sentralisá, kaminda gobièrnu ta esun ku ta ta tuma e produkto, anto trese e produkto final, anto ami ku ta produsí ta haña, mi ta gana fe dje. Esei ta loke Jonathan ta. Esei ta un forma. Osea ta ku aloe. O kisas nos tur ta e planta aloe. No, hopi, hopi posibilidat tin hopi. Dus atrobe poko poko e e e dus ora ku na na te den nos problema ta sita. Te nos problema ta sita pasobra ora mundu a bisa e e gobiernunan ku tabata kolonisa ta basta ho laga tur hendenan ku bosan ta gobernai laga nan liber duna nan libertat. Ta nifiká ku henter e grupo ei, loke nos keda mantené nos mes na Boneiru, Kòrsou, mester a bai organisá nan mes pa nan mes goberná nan mes. Pasobra promé ke esei nan ta goberná nan mes. Dus mi ke pa tur hende komprondé, un ta pa, ayer mi ta keda purba splika Ramiro, un ta pa lanta e kos bien, pero si bo no komprondé fe unda bo ta bin, bo no por Crea un futuro unda bo ke bai. Bo mester sa di unda bo ta bin, con bo con bo ta hinca den otro. Pasobra si ta hende los los, tur hende tin un idea. Pero ora cu e bira colectividad, e ta bira otro cos. Bon. Dus na momento cu nos a haña e oportunidad di crea nos propio gobernacion, nos no tabata cla. Mi ta corda e palabranan, mi ta mucha, mi ta corda e palabranan di Moises Frumencio da Costa Gomez na su man drechi cu yama Hendrik Bakui. I di tende, mi ta bai buska statüt, pero prepará mi hendenan pa mi. Pasobra ora mi bin bèk e statüt, ku ta nos mes tin bai goberná, mi mester hende pa nos goberná huntu nos isla, nos komunidat. Ta lógiko tambe, tò? Si no, si mi no tin hende, mi ta pega. Oyente bo ta na liña. Bon tardi. Bon tardi. Eddy, mi ta mira bo den programa awor aki, pero awe den bosnan programa di deportivo no tabatin e oportunidad pa yama, pero tok den momento aki mi sa cu mi por haci e locual na Eddy, mirando cu ayer mi a yama tocante di e coachnan cu tabata influencia e hungadornan. I mi a trese un punto padilanti, pero despues djainan e presidente di FB ku ta Luti Luti Balentin a yama mi i di ku mi e tambe a tende e lokualnan ku mi a bisa na radio, anto el a yama tur coachnan huntu, el a papia ku nan tur, el a pone nan tur na orde komo e tambe a tende e e lokual ku mi a trese na radio. Anto p'esei ami a bisa ku despues di kosnan asina asina ei, Lo mi menciona nomber di e persona, pero mirando cu señor presidente a splica mi y nan a tene reunion cu tur e coachnan, anto ora mi ke bisa cu den momento pa ami e caso ta cera y lo mi bay menciona nomber di e persona, pero si e sigui si lo mi bay haci menciona su nomber toch. Bon, mi ta kere, mi ta kere esaki ta tur e coachnan. Danki. Hopi danki, hopi danki Alipe, hopi danki. Ahí bo ta mira, ta net loke nos ta papiando over dje, kaminda ku hende ku sa òf ku ta mira sierto kosnan, e ta buska e instante, loke mi ta buska e instansia konsuní, papia ku nan òf laga skucha den e kas aki, nan hasi kaso den e kos, masha masha bon, anto ta asina kos mester bai. I a soluciona sigur sigur. Galipe ta bisa si e bole constata cierto cos ante ora e si e lo bay over na menciona cierto cosnan. Pero Alipia masha masha danki ta masha contento bo aporte ta hopi grandi sigur sigur sigui asina brother. Hopi bon. Bon, ke men nos a yega na kaminda ku e pueblo awor su lidernan a haña oportunidat di mester bay formula kon nos ta goberna nos mes. Ta ei nos a start. Na 54, eigenlijk 51, a bini eilandenregeling kaminda ku tur e islanan a haña nan propio konseho insular. Ofo dje einan bin ariba ta na nos, tantu komo nos lidernan polítiko, otro lidernan den nos pais, nos enseñansa, tur hende huntu pa sigui krea lidernan nobo ku kapasidat, ku konosementu, ku amor pa pueblo, pa nos sigui guia nos pueblo Na tur dia mas i mas propio gobernashon. Paso grita propio gobernashon so nos no ta yega. Nos mester formulá kiko nos ke, manera Ramiro a bisa ayera, nos mester sa konosé nos norma, balor, kustumbernan ku e pais, e isla aki tin. Anto basá riba e fundeshi ei nos ta krea nos struktura di goberná nos. Anto en bèrdat nos no mester Hulanda. Nos mester niun hende. Pero si tanten ku nos no ta komprondé e proseso ei, e problema ku nos ta sinta kuné, manera Ramiro a bisa ayera, i tabata e idea tambe ku bo a tene na 2004, Hesus se Antias a kibra, ta kon mi ta hasi na Boneiru? Kon mi ta hasi ku mi skol? Kon mi ta hasi ku mi hospital? Anto e pensamentu ei a desaroyá, mi bisa, okey, awor nan a bai wak sèn. A bisa tene pa mi pa mi tin skol mi mester sèn pa mi fèrf pa mi traha kla anto einan en bes di a sigui ku e proseso di loke nos yama e proseso di emansipashon ku a kuminsá na 54 i Feliciano ta bisa e kada be nos sabinan a disidí awor nos ta kibr'é nos ta mas sabí ku mundu nos ta kue e pan. En bes di tabata traha un pan entero nos ta partié na pida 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 anto bent'é den laman anto wak ken kon ken ta sobrebibí anto awor nos ta grita kon nos tin ku sobrebibí si un grupo ta bisa nos no por sobrebibí nos so nos mester di Hulanda pasobra nos no por nos mes un otro grupo entre entre boy ku mi tambe tabata parti ta bisa no mester di Hulanda nos so por. Dus, ke men a, loke nan ta yama na Hulanda, den Bijbel, awe nos a bai atrobe, a krea Babylonische spraakverwarring. Riba tereno estatal. Nos a krea un konfushon, un bruashon ku nos niun sa mas unda nos ta. Tur hende ke ranka e pida kabuya. Atrobe pa usa Beibel. Kon bo ta kibra unidat? El a bisa, Despues mi morto nan lo tira lòt i tira dou pa mi paña, no? Nan lo ranka mi paña tur kaminda. Bo a mira kuantu nan ta? Ayera mes pastor di segun mi tin shen shen denominashon na Boneiru. Bo a mira kuantu ku nan ta ranka e paña bai ei? Ku nan ta ranka e paña. Bo a mira kon su palabra ta sali? Ranka ta rank'é aki. Anto nan rank'é bo a prèt. Kada un di nan ta bisa ke ta mihó ke otro. Bruha mi mas pihó otro. Paso esun ta bisa te esun bo ta seka djei un ta sirbi. Di diablo ta tambe den su bon. Anto e kon mas grei ta kòrda ku bo debe ta kastigá bo òf ta kastigu. Oyente bo ta liña. Felis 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 tardi nochi ku Eddy. Dal bai. Mi a skucha algo hoy. Tokante ku no mester keda na modo di bisa dependé di Hulanda ku tur esei na manera pa bisa wei nos tin wak un manera pa nos wak e struktura ku tur esei na base kon nos por hasiel pa nos pa nos no mester dependé di Hulanda. Wak ami lokual ami tin problema ku esei na mi ta diskriminá niun hende pero mi ta bisa pa nos mester tuma un plaka serka Hulanda anto nos mester tuma tur lokual na ku Hulanda ta bai hinka nos den dje na Boneiru anto mi ta bisa Ya, tin kosnan ku mi ta mira ku ta kanando bon ke men mi tin ku aksept'é pasobra mi tin tuma e plaka serka e Hulanda pero mi ta akseptá tur lokualnan ku ta bin tambe su tras. Anto kos ta malu tambe. Ya. Esei mi ke yega dilanti, bon? Ya. Danki. Oke, e delastre ei no ta nesesario. E delastre no ta nesesario si tabata si nos a sinta trankil, formulá pres presisamente loke nos ke. Manera nos no a hech'é, nos nos lo yega e dia pa diskutié. Bo a tende ku e delegashon a bai Åland, ku ta un isla ku promé tabata na pertenesé na Suisa. Nan ta papia Suisa ta Suisa no Suisa ta Suisa kon Sueko ta asina mi bisa no no ta Zwitserland Zweden Suesia perdon Suesia ta papia Sueko dus e oke oke anto di un manera of otro Nan a bin pertenesé pa Suecia mes a laga nan na kaya na aña diesnuebe binti bintiun mi kier sa nan liga di paisnan europeo a dekretá ku Åland lo bin pertenesé na Finland Finlandia lo e forma parti di Finlandia pero komo un den un akto outónomo dus e ta den e konstitushon di Finlandia, pero tin un capítulo apart cu yama, mescos cu nos tambe tin un capítulo apart den nos den Constitucion Holandes. Anto, pero esey mi ta bin riba dje. Pero den e contexto dje meneer ey, un ta asina pasobra nan ta paga belasting, nan ta paga belasting nan mes, nan ta paga belasting di Finland tambe, y Finland ta manda cen pa nan tambe. No ta asina si, ta pasobra Finland ta manda cen, nan tin cu haci, no. Nan tin cu haci, no. Den e acta ta pone bon cla Ku Finlandia no por impone nada riba nan sin nan mes bai di akuerdo kuné. Oyente bo ta na liña. Oyente bo ta na liña. Un bon tardi homber y tambe un bon tardi na bo compañero y tambe na pueblo bondoriano. Cera la puerta por favor. Dal bai. Tende. Mi ta tende ku hende dependé di Hulanda. Awor ami ta puntra nochi, laga nos ban serio si no? Laga nos papia kla ku e pueblo aki. Pa motibu bo ta tene pueblo bobo. Si abo por tur mi ta bisa ba mi ta tende bo bisa nochi, ba ninga bai Hulanda, ba mustra. Kòrsou anto ku ta un pais muchu mas grandi ku nos, ba mustra Kòrsou ku bo mes por siña papia holandes, bo mes por siña papia ingles i tambe bo por siña papia e Latino Amerika. Awor mi ke puntra bo no nochi, dikon nos un por, dikon nos tin ku depende di Hulanda? Ata bueta we ta bisa ku ta djaweps om bo bo sa me gose kose om kon Ben Oliana tabata mustra mes minister kiko e ta hasi e tabata mustre ku mira aki mira kuantu kos ami ta hasi aki awor mi ta puntra no dikon nos gobierno tambe no por. Kiko ta e problema? Dikon ami sali for di bou di un pali wata pana nochi? Bo tabata biba mi besiña, ambo. Dikon mi si por? No, be, Anto, ok. Bese gobierno bisa, no bese por. nos ta bezig ta purba splika e pueblo poko poko kiko e ta, kon e ta, ken e ta p'e realisá kuantu kos e mes por. Pero si bo Pero no. ta un engaño. Ya. Bo no ta mira kon, mira aki, nada ku ta malu no ta keda skondí. Bo no ta mira kon Ramosito Boy a bini. Bon, e ta importante ku kuantu, lo awor ke ta El a importante kon nos bini ta bai bisa dilanti. ku no ta esaki el a firma p'e. Awel, awor nos ta ban trae nobo no, ban trae nobo awor. Bo komprendé? Sí, ban Si ku positivo mi ta ban trae nobo. robes, awor mi ta pidi, si mi ta robes un hende yama bisa. Yama bisa kiko? Bisa ku nos no por. No. Korekto? Bon wòrdu ke esei. Punto. No, Masha no, danki. Nos Un ta bai, felis wak, tardi. si tur hende ta realisá ku asina no por òf ku asina ke no ta esun, laga nos mara mara huntu ban sinta huntu diskutí, debatí di un manera sano kon si nos ta kere ku nos lo realisá ku e pueblo aki, e pueblo chikitu di Boneiru aki, por haña e oportunidat. Manera bo a bisa Eddie den kuminsamentu, di desaroyá tur su potensia i talentonan ke tin, pero ku alabes ta rekonosé tambe su limitashonnan ke tin. Kaminda den e limitashonnan e mester bira katibu di un otro, pero e ta drenta den un sorto di koperashon ku otro pa yud'é den e pidanan ku e ta debel òf e pidanan ke falta yudansa. Por, pero nos mester sinta tostoi grita pa grita. Stop di grita pa grita. Sinta na mesa papia ku otro, wak otro den kara. Si e Ramiro a papia ayera, sinta na mesa, realisa, no bin ku gritonan bashí. Gritonan ku e di si mi brasa Hulanda mi ta mihó, si mi ta mas den Hulanda mi ta mihó. E e gritonan ei mester duna nan, nan tin kontenido. Ta gritonan ku bo ta hasi den politik. Pa pa gana simpatia di hende, pero un ta gritonan ku bo por. E ta engaño na ta tambe. Sí, pasobra un ta gri, un ta gritonan ku bo por kumpli kuné. Pasobra ata ata un lado ta mustra bo, e kada bia ta bisa bo, hasi bo kobo mes. Sí. Anto ora bo no por hasi bo kobo mes, e ta bisa bo tambe, malaka bo hasi bo kobo mes, pero bo ta hasi un chocheria di dje. Ma tin un koko Hulanda, mi sa straño ku Hulanda ta koe no ta kansa di nos. Esaki mi ta keda straño no chi. Nos a koment'é ayera. Ayera nos a koment'é ora. Tin algu ku e mester no di nos, pero di e islanan aki. I nos komo hende. Nos no komo hende. No. Wak, diferente bia, si mi kohe e tres islanan abou aki so un ratu, diferente bia e e alma òf bo ke e bèrdat ta sali dor di ekspreshonnan di hulandesnan. Bo tin ekspreshon ku Henk Kamp a bisa. Ora nan a puntr'é dia dies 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 anochi ke ta Teritorio bira mas grandi. Si, si, ke ta kere ku Boneriano ta kontento. E di, ami sa ku nan ta kontento. Ami sa si ku Hulanda bira 82 mil kilometer kuadrá mas grandi. Mi sa si ku nos ta bisiña bo di e merkado ekonómiko mas grandi di mundu, ta Zuid-Amerika. Dus, ku otro palabra, e nan ta interesnan ekonómiko. Sí. Oke, despues mi ta bin ku esun otro béliko, ku ta esun di guera. Oyente, bo ta liña. Sí, bon no, bon tarde, noche, Santana. Dal bai. Bo sa, ta un punto interesante di ayera ku boso ta papiando, pero mi ta bisa bo o duna bo un ehemplo chikí, donde nos polítikonan, alguno de nan, a pone cabeza de pueblo aki que nos no por. Y en esaki bo por mira eh, el tesoro que Boneiru tin. Por ehemplo, Side Company. Bo sa e tesoro que tin aki pa e comunidad boneriano di desaroyo, anto politico no por pone en su cabez que nos hende no por, siendo que nos mes hende ta operando e lugarnan. Ja. Anto e cos aki, no, ora cu bo ta analisa tur e tipo e cos aki, en berdad bo ta mira que la parte politi, alguno de nan, kier sigui mantene comunidad kinan mendigar. Anto no solté, manera e pastor a bis'é, solté tu hende. Pero como ta solta tu hende? Donde gobierno, e politico ta facilita a nos comunidad donde dai bai, bai bola, inventa, traha, gana cen, bibi dulce cu bo familia y done trabaho a otro familia. Asina aki Boneiru por bai. Anto Boneiru no no ta sigui depende de subsidio, de ta mendigando e hende ba busca un ayuda social cada diescinco dia. Bo sa ke men e tipo e cos aki e comunidad tin ke analise bon y donde comunidad manera bo a caba bisa eynan e comunidad bin con un plan estrategico pa desaroya e comunidad akinan donde nan mes por para cada familia, cada ser humano en su zapato. Gracias Dan. Dale. Bon, el a duna, el a duna un ehempel, ok, nos, de, de, de nos ta, nos ta siguiendo. Salt Company, su, su temporada a caba, binti, of ta bay caba na binti binticuatro. Ba tende ningun politico den Eilandsraad trece na mesa di debate kico ta bay para Cu e cu Salt Company? Ninguno. Anto ta un lugar caminda cu tin un territorio cu ta bini liber tambe. Pero tin tin negociacion tumando lugar si, pero scondi. Scondi. Pasobra tin un territorio grandi, pasobra no lo bita. Amei nau bisa malanta. Defunto broertje, no? Ta bunita bo ta. Si, defunto, los mester, pero e ta produci. E ta bon. Dicon nos no por ta parti di e produccion ei? No ta riba nos territorio ta tuma lugar? Mi ke bisa mester nacionalis'é bira comunista, pero nos mester por saca mas probecho for di dje, pasobra te awor aki ta otro saca probecho. Ki mishi nuende no ta papia mas riba Bopec? Otro. Caminda un pais manera Venezuela. A mira E potencial. E rikesa i e benefisio di e laman, e naturalesa den e skina ei, den e ruta di barkunan pa pasa kue e zeta òf promé bai aki, despues kue bai bek su destino. Nos mes no ta mir'é? No. No, nos ku ta Awor si mir'é. nos no a mir'é, otro a mir'é pa nos. Ta fe aña shete sinku Bopec ta eksistí na Boneiru. Ki esfuerso a hasi pa Boneiru bira parti di e desaroyo ei? Sí? Dus nos nos ta nos no ke tuma na serio diferente kos. Nos ta hasi muchu kos pida pida, siendo ku nos mester kuminsá sinta i analisá un bia mas potenshal di e isla aki. Oyente bo ta na liña. No, Darwin, tene tu hende ku ta Ba, kantando rápido si, kada. pasobra bo ta dunando basta lès proba mi di duna lès. Sí, sí. No, skucha bon, wak. E polítiko, hendenan ku tin partido, tur hende sa, nan tribalista, nan organisá, manera bo bisa organisá, nan organisá. Bon, esei a pasa. Ban, ban dilanti. Wak, tende, tende, skucha bon, tende, wak. Tak na Boneiru nan ta haña nan voto ku nan lista, ku nan partido pa bai Elekshon di Konseho Insular. E konstelashon ku nos ta den ku Hulanda aki, e kontroversia ku Hulanda, na unda nan posishon o nan pensamentu polítiko versus e kontroversia ku Hulanda ku lokual ku Hulanda ke pasa ku ke imponé bai. Na unda nan pensamentu o sikiera nan vishon polítiko pa polítikanan Como riba nivel politico no no e con ke administratie cu minister. Como homber politico politico di Hulanda cu aki nan no ta pensamento ta pa bisa Hulanda esaki si esaki no esaki no ke esaki dihu cambie esaki ta no meten cu aki. Na unda nan pensamento politico ta? Anto mi ta bisa pueblo stop e kita vota pa payaso. Ya. Te na e momento aki e posicion politico ta loke nos ta den. Pasobra t'esei politikamente nan a skohe na 2004 i nan a firma na 2010. Mi ntende niun otro politiko ku ta pida pida bisa ku solamente nos no ta kontento ku esaki. Pueblo si mantende papia. Pueblo si a papia na 2015. Bo sa un kos mi ke bisa no? Mi ta bisa skucha mi o tende mi o komprende mi. Mi ta bisa gewoon loke ku ami a mira i a sinti i a biba riba e lugá aki. Si e hende mes no ke, si e no tin e konosementu, si e no tin e bagasje p'e papia over di e kosnan aki, anto manera pa bisa e palabra nos ta keda grita, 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 pero nada no ta sosone. Sea nos ta tuma e batuta den nos man, nos ta disidí kiko. Nos ta bai hasi? Ami a bisa Fred. I ami, mi por a klaga bisa, mi ta sinti ku mi por a kue poder riba e lugá aki. Pero si mi kue poder riba e lugá aki, mi ta purba hiba Pero e hendenan ku mi tin traha kuné, den e forma ku mi a anda meimei di nan, mira un nan ta ei, ami lo a likidá tur. Bon, Jonathan di bo tin ku dikta so. Oyente bo ta lia. Konta rinochi ta Betty Feulanda ku my tio Eddie. Konta ku mi kasá Feliciano. Sorry ta bo aki wanda. Ok. Nochi Mi tin corigi algo di Sal Company, bo sa cuanto bia Daisy M 21 haci Pregunta. pregunta. M'a pidi, m'a bisa debati. Debati Pero pa bisa a destino di di lugar. pregunta anto anto Daisy a pidi pa debati, Clark a pidi pa debati. Ja. Deputadonan a core bay of of un tin debati tocante dje cos y to. Ja. Paso wak. Nochi, ora e hasi pregunta komo konsehal, komo konsehero, anto si e preguntanan ta sufisiente, e ora e por pidi tòg un un reunion. Sí, sí, mi ta komprendé. Einan nan ta kore. Nochi awor no papia di Sal Company. Nan a lubidá Galileo kompletamente. Ya. Galileo tambe ta tin pregunta riba dje. A lubid'é kompletamente. Paso tende no. E pueblo boneriano no haci cu mi famianan den, cu mi famianan den. Ami ta bisa cu Betty su famianan den. Nan ta keda scohe paso nos conoce James, paso nos conoce su mama, paso nos a traha pa James, paso el a nos cincuenta dollar, paso e ta bon hende. Aya banda na MPB. Paso nos conoce Elvis. Paso nos si kico. Su mama ta bon hende kico. Bo no por keda riba e sistema y na Hulanda ki un ta vota paso mi conoce mama tata di Mark Rutte ni su mama paso mi conoce nan. Ja. Anto eynana nos tin cu cambia di mentalidad. Of un gobierno ta laga e hende keda cu hamber, anto pa ora e eleccion cu ta un cos hopi serio, haci un evenemento cune. Ja. Un ta, un ta Chuchu Manuel cu ye hende cu sa di politica cu e hende ta puntr'e kico lo mi haya of kico nan ta bay na nomber di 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 UPB, nan ta bay na nomber di MPB, te hende ta vota pa nan toch? Ja. Anto mi ta haña tambe nochi, paso tin hende tambe na tinu ta vota pa e partidonan. Hendenan na tinu no, nan no ta bai of hasi pregunta, hasi remarke na e partido como ta hasi asina cu e hende vulnerabel cu no sa mes ta kika politica, cu no sa mes ta kika structura estatal, cu no sa mes unda Hulanda su Tweede Kamer cu Eerste keda. Ja. Eseinan ta kosnan di abusu. Nochi ayera, a begroting, un fiesta hopi grandi, a anto ora kaba me bole skucha trobe preguntanan di Clark Abraham. Anto ta sali un hoben, paso poko di Benito tabata, no, nos no por kue, paso eur ei. E tende, tende vulnerabel nan tin biaha, konsehero. Ta nan ta konsehero, ta nan ta e hendenan pa ideologia di e partido. Anto nos no por keda asina. Kla tin mas di dies pregunta ku balides. El a puntra tur ne ochoshent mil ta di LVV, a mi kere ku ta esun i retorn di kaya Amsterdam, si, retorn di kaya Amsterdam. El a kontesta? No. No, e cos a finalisa sin quorum, toch el a lanta bay te. Awor, awor si el a lanta bay, mi ti, mi ti, mi sa pakico el a lanta bay, pero si di acuerdo con e ta haciendo, contesta. Pero ya, cu bo cuminsa anochi, cu bo ta haya un app kisas di un James Bond 093, caminda bo ta bay haci un pregunta di fada hende anochi, Tende, ami ora m'a cuminsa mira e rodeo ei, mi di, N'e mes un pia sua, e nenan ki tin ri, e mes un pia nochi bo ta Anto e ora ei, cansa e ora ei, e ora ei Betty, nos mester yega na e conclusion cu nan mester yora ora Hulanda no ta respeta Boneiru. Sí, ata, pa trece un cos dilanti ei. Sí, pasobra No si yora, bo no mes no grita, ta no respeta bo mes, como ke por otro respeta bo? Sí, no, pasobra e kos ta bira un mi ta keda lantá na Hengelo, djes tres nobenta aki pa mi mira un reunion. Yo na primintí, Benito sinta primintí einanan. Ken primintí? Nan a traha un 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 moshon dos i mei, unánimamente ta sali un hoben futuro bienestar ku ta puntra mi ku mi sa ken su tata ta. Bu ta bu ta un spelbreker, bu ta kibra e reunion? Paso ami mes a fada, mi ta puntra ki tipo di pregunta e konei ta òf tira tira riba e hende Ku tur hende ta apoyá Tucili, Ramosito, Boy, Karel Vencer, tur hende. Bernie Elhage, Clark Abraham, Clark Abraham, Clark Abraham. Awor no ami lo sinta keta asina aki, hasi mi huiswerk, notulá, les hasi mi huiswerk hopi bon, kaminda ku ami lo bira mas mion ku Clark Abraham. Pero ta p'esei mi ta bisa un bia mas. Elekshon ku deputadonan ku mi no tin niun tiki konfiansa den yun yun di tres sorry nochi yun di tres mi no tin konfiansa den nan pasobra bo sa dikon nochi bo mester ta den bo achterban ora hendenan ki e hobennan ki hasi tipikonan bo ta nan tene ki shonan nos mester goberná Betty. Ku ta grita na Hulanda ya mester haña un tiki mas ku un krenchi konfiansa den nos. Pero nos no por keda riba mesun pia asina aki. Nos no ta p'esei Van Huffelen kore, ki yama Maarten van Ooyen kore. Paso e ku nan aki no asina no por sigui asina aki. Nos mester kuminsá train nos hobennan. Ah, paso na Hulanda mi ta bole trece cos ke un bia mas. Bo sa ken ta controla e partidonan den Eerste cu Tweede Kamer cu tur e kamernan achi? E hoben. E jongerennan. E hobennan di E jongerennan. Paso ami ta haña cu ora bo cabe vota pa un partido, anto e jongerennan ta cana pi yuda pidi e voto cu cu sirena, cu alarma, cu pito, buta auto canti hoto, cu muziek, cu tur e conai, ta bosan Mester manda boso diputado y boso hendenan di partido cu ta den BC ei, boso mester buta preshon riba nan. No, no, si no Betty ni Tio Eddy ni ni Feliciano ni Wendy. So nan un feliz weekend. Bo tambe, Gigi. Anto Feliciano tin un ko bisa to dans gaan we eronder. Awe Galileo yega manda no tiki mas abou. Oh, wat een volk. Awe si, asina mes. Oh, wat een volk. Ku mi famia na den amo hopi tristu. Ayo. Tur kos bon, Betty. Nos e proceso, nos ta leu for di yega kaminda e proceso. Ami ta kere do. Ami ta kere nos ta bayendo den direccion, pero asina aki nos ta nos mes a manda nos mes pa atras. Sí, pero atrobe, atrobe ami no por bay, mi no, mi, mi tin mi critica, m'a tende reunion ayera, mi por, ta ki mi haci, pueblo a vota pa esun cu ta sinta ahi den? Sí, bon bo sa. E ta perform, segun mi, e manera e performance ta ta ayera atrobe ta un performance hopi, hopi abou. Ma aki mi a, mi a, mi a haya atrobe e indicacion cu mi a bisa caba cu e gobierno aki, mi ke men no awoki, e laatste dies añanan aki, e isla aki, na bon hulandes nan ta bisa ta onbestuurbaar. Sí, ta onbestuurbaar. Anto ta yega e momento, no cu Hulanda, Hulanda a tuma e over masha tempo caba e tene nos mes a entrega, pero oficialmente e lo declara y ojalá mi no haya razon pasobra e lo bay me un sistema cu el a bay na Sint Eustatius. Sí, ma e ta pica. Anto pa nos ta mas, pasobra wak, ami, laga mi bisa esaki bon cla pa tur hende comprende, wak shonnan, mi ta bisa ami mi tempo a yega, no cu mi ta bisa mi por bay aki binti aña, ta mi ta dicidi, mi por bay mañana, Dios con mi por bay awor ke mi ta papia aki, pero loke si mi ta bisa boso, Cu ami lo no sufri bo e koki. No, no. Ami lo no sufri yo, so mi ta prepara p'e. Mi ta Mi ta prepara pa tur loke cu ta bini. Pero mi tin un tiki, antes a bisa duele, mi tin un tiki sentimento pa tur e hendenan. Y loke mi ta bisa cu, bo sa kico ta tin manera mucha homber cu ta tin sa awor den e programa di deporte. Sinta na cu entusiasmo. Ma gosi, e mucha homber chikito asina cu anda tin un lado, un lado ta bisa ta ajedrez so e ta hunga, mi a chikito ta bisa tin tres cuatro sport ta haci, futbol, kico tafel tennis cu kico anto cu e pero esun cu ta cosa e ta bisa e ta e gusta hunga basketbol. Anda chikito asina. Bo a bisa bo hende ta sufri, mi ta puntra mi mes si bia cu hende ta sufri berdad ora. Boso bo a bisa abo lo no sufri. No, ami lo no sufri. Mi ta puntra mi mes ku bèrdat e nan ta sufri. Ami e bisa hopi bia bo. Sa ki ta pasa Boneiru ke? Boneiru ke nos tin pobresa atkerí. Oyente bo ta dia. Ah, ma ke perdon. Si, nos tin pobresa atkerí di kon paso tur e posibilidat esnan ku tin riba e lugá aki ku tur otro ku nos ta reklamá ku ta bini nan ta imigrante kon no ke yama nan ta bini nan si ta bai dilanti. Awor ta kon. Si, mi sa. Pero loke no, loke a kambia ku ta sufri awor e bo di ku nos no ta, abo no ta sufri bei dje sistema. No. Mi ta puntrando mi mes ku si berdaderamente nan ta sufri. Pasobra si e mane e reakshonnan ku mi ta mira, e aktitut ku mi ta mira ta parse ku ta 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 den paradijs nan ta, ta Bertie so ta grita. Bertie ta grita na Hulanda Si, Bertie so ta grita. Of ami ta grita. Anto nan ta bai konta Bertie tambe konosé hende bon. Ku ta ku ta bisa si Bertie no wak nan ta bisa Bertie por story ke ta bate na Hulanda un kona bisa hopi di dje tambe dikon Bertie ta bin Boneiru bin pero e tin su motibu e tin su motibu pero e ta un hende un persona ku no ke laga su hendenan kai su isla kai. Ami ta bai riba kontenido anto den kontenido mi ta parse mi ku hende no ta sufri paso si bo ta sufri ke situashon bèrdat ta realmente malu. Si si realmente e sistema ku ta traha bo dje ta asina malu, mi mi mester mir'é. Mi ta mir'é si, ami ta mir'é dor e nan ta iritá, pero dikon si mi bisa bo bin, por ehempel un reunion awe tardi, no e ta bisa bo, no, Pasobra eigenlijk bèrdat bo tin rason, so mi tambe pensa ku e hopi e hende e ta e ta sinti. E ta bon pasobra mi ta kòrda kon nan a bisa kuantu nan a tilda o nan a bisa no ki den nan. Yama ku no ke hende no ta na bida mas pa nan mira kiko e lo kon nan a bisa kon nan lo rektifik'é bek. Ku ku kon nan hasi si no kiko di Hulanda nos tur a muri ki nan nos por kome. Mi ke men un hende ku ta pensa asina mi ke men e hole mens dos tres binti trinta aña 30 mil aña pasando ei. Laga nos kibr'é ku kos bunita. Laga nos pas'é por tras dje kukunan. Akinan mi konosé personanan, pero esaki Nel Yanga manda pa mi, di hendenan ku ta prepará e kaminda bo ta mira komo era un krus ei, muy probablemente ta ei bou e kuku ta derá, pero nan e ta bai laga e portretnan kore. Ata kaminda nan ta kuminsá traha e fòrnu, ami tambe e fòrnu, si tin hende ku tin otro nòmber. Asina ke nan traha si, esaki. Mi sa ta ki e blachi, ta e blachi kuku nan? E kuku nan segun mi. Blachi pita, ta pita? No pita e otro kuku si. En todo caso nan ta sigui trae aki rato bo ta diferente Ya. No ta na secuencia. No, nan ta na secuencia bisa. Aki nan a tap'é. Nan a tap'é, si como e ta huma caba ei, nan a tap'é completo. Nan a tap'é completo, awor nan lo mester bai sende. Anto aki nan a habié. Anto ta habié ta habié no. Si. No, Feliciano tin razon. Si nan e potretnan no ta den e secuencia. Bon. En todo caso. Na Kòrsou awe tardi un grupo di boneriano segun mi ta na Cerro Fortuna a traha trayendo aki si. Abo nan a pone esun e cuco mi. Paso e blachi nan a corta pone anto e curpa paso anto mi ta bisa cu nan por traha rom cune tambe paso e ta mesco cu nan ta usa pa traha tequila na Mexico. Ah si? Si mane esaki ta un como un suikerbiet e ta na mi parecer anto hoy nos ta papia di Jace Feliciano probe mi tambe pero mi bisa mi no ta gusta paso e ta Pero hopi ta su. cadushi? No, no, no. Agave? Te ke coco. E ta e coco, es un lo saca un palo largo, sí, sí, sí. flor heel bonito. Sí, ah, okay. Purbe na Rincon viaja, pero uh. Hopi zoet mes. Ora cu Nel ta aki of kisas Bar Moet Barbato verdad, sí. E explica nos con lo trae. Y tin mas hende que nan gusta con ta Bar Barbato un seguro su ruman. Ruman di Nel, ruman di Nel Yanga. Na el a bia pasa e dia e aña di dia Rincon a entra pasobra su kurpo tabata kibrant di salú. Ta ke si ta lamunchi? Si, tabata apusin. Apusin. Lamunchi grandi ho. No, ta mane kalbas, no? Mane ku ku nan tira kalbas den nan. Por ta bien posibel eso antes mi ta corda nos ta bebe. Pero sa tur loke loke mi ke sa. Sa ki pipi e cosa de calbas segun mi anto nan a basha lechi den dje nos ta bebe e lechi. Si pero loke mi ke sa ta ki ki efecto por ehempel tur e blachinan e tin riba e cuco. E aroma mi kere pe aroma cu tur e cosa. E cosa nan a tira kiko nan e lamunchi aun. Lamunchi asina grandi. Parse mi lamunchi bo ta kende pa ta lamunchi. Segun mi ta lo kiko ei? Of ta mandel? No, mi sera ku Of ta mandel? Parse. O ta mandel tambe. Parse mi no. En todo caso. Si. Ende ku Salo mi se konta nos, anto lo ta pa dun'é aroma. Si. Aroma i smak. Ah, kalbasa ta sigur. Un chiki. Pero en todo caso. Na Boneiru, ta un un kustumber di na Boneiru ku dia Rinkonnan tabata hasié, awor ki na Kòrsou ta dunando un demostrashon, grupo di boneriano ta dunando un demostrashon kon ta hòrna kuku i na awe tardi nan lo tin fiesta. Bo a mira e kaminda nan ta dal e beter? No pas'é nan? No, den kaminda nan tin un labijan di un kos nan ta pasa rònt. Mi sa ku ora despues ku e fòrne ta será tur hende ta bombona tiru. No lava ya. En todo caso, esey ta e parti di cucu. Anto, pa loke ta trata politica, no, m'a comet ayera. Ta riba video por nan por sigui wak nan, no? Si, si, ta sigui riba video, nos por sigui papia. Ta riba video esaki ta sigui bay. Si, tin. Nos lo bay yama e partidonan. Ami lo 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 lucha lo lo pidi hende ku por no mi mes no mi mes ta bay mete den dje lo mi duna mi mi aporte. Paso ta pa nan mes bon tambe no. Si paso bo no por laki asina aki no. E ta tristu hopi tristu. E e e e e pueblo ta sin rumbo e direkshon ta hapsnap pida pida. Un ku no si, un kos no bisa e pueblo, bo ta bisa bo e pueblo sin rumbo, e ta korekto. Tin rumbo politiko no? Si, si, si bisa. Pero kon e pueblo a yega einan? Pasobra, manera bo a bisa, e koba a kòrda di dòkter Florencio da Costa Gomez na aña 51, pero mas tantu lo tabata na aña 54, ora ku el a wòrdu, manera ta bisa, afgekondigd, di ke palabra ta? Deklará. Deklará. Anto, ainda mi ta bisa esai, pero ami a bisa fu e momento ei tambe, si mi den tres aña mi ta sai nada. Mi a despues ku un shete, ocho aña mi a kuminsá entre, mi sa dikon, pero mi a kuminsá interesá masha den e palabra statuut. Anto e ora mi a bai riba mi mes buska, buska, buska. Te kos i mas den Nashonnan Uní nan ta rekonosé e kos paso nan no segun nan ai no a mira kon sluw Hulanda kita no. Hulanda ke a hunga un ròl ku nan tabata alabá Hulanda paso nan a bisa nan no por komprondé kon un pais manera Hulanda por a duna un tesoro asina di su libertat pero nan ta tene nan ta tene wantá i nan tene wantá te hasta dia awe pió ke tempu ya ki ta pasa ki ta pasa. Nos politiconan di aquel entonces biniendo fe da Costa Gomez bien ariba te hasta dia djawe, nan a educa e pueblo aki? No. Nan a eduque si pero na nan conveniencia. Ta tin cierto formacion di hende. Partido Nacional por ehempel ta tin damanan di djarason nochi Ku for di nan a sali e preshon pa duna hende muhé e algemeen kiesrecht. Ta tur djarason nochi e hende muhénan ta bin huntu. Maria Liberia Peters ta i tur ta produkto di Dus kai pueblo ta wòrdu usá pa diferente bia. Na parti Partido Demokrat na Kòrsou ta tin Sentro Demokrat di otro banda tambe ta duna formashon. Glenn Janga, Glenn Albertina nan aki tabata presidente, Hans Els, presidente di Hubentud Demokrat, ta tin partidonan dus afdeling hubenil. Dus ta tin, pero direpente koe tur a kaba na na aros ku koko. Ayente bo ta liña. Nochi bon tardi, Evo Zaragoza, Eddy tambe, tende ki ta pasa aki no? Ami bel awe, paso awe tambe mi ta lat pa tende programa, pero ayera duel mi, mi a keda purba, Mi por a pasa den aire, anto ta tin un pastor, pasobra mi kier a puntra e pastor, no? Si Dios ta existi di berdad, ta con nos ta pasando den tanto miserias negi na Boneiru cu politiconan, cu awacero cu ta cay, nubianan ta pasa, awa ta bay cay te riba laman, bo ta kere piscanan ta sinta warda awa, mi ta comprende ta ki sort di Dios bosan ta adora, awe ami si a stop di adora e Dios ey, mi ta bolbe ripiti. Pero ayera mi kier a bel p'e pastor, pasobra por ta e pastor por a contesta mi, pero yama mi por a pasa door. Pasa un feliz weekend, anto ami si no ta bay misa ben ke rudia daña mi meniscus. Feliz atardi. Abo de ta bo de de como bisa bo escoge si duende no por bay con pero ayera pastor ta ta aki pa papia. No, loke mi conteste na mi punto mi punto di salida e loke cu ta cosa e hopi hende tin mi tambe a haci mi. Hasi mi mes e pregunta, pero mi a yega na e konklushon, ami personalmente, Eddy Christian, a yega na e konklushon ku Dios a trae koki pa nos, anto el a bisa nos, bo a bisa e palabra, bai i desaroy'é i multipliká boso. Dios ta arte ni parte di loke ku ta sosodé riba e mundu. E ta wak, e ta wak, e ta wak, pasobra e ta arte ni parte. E ta manda Eddy Christian bai bebe rònt, òf ta Eddy disidí di su boluntat liber bai bebe rònt. Of fuma droga, what whatever ku tin. Anto ainá mi ta kere si hende kuminsá pensa den e direkshon ei, anto e ta kuminsá kambia su mes. Pasobra ta aki den e bida aki. Den komberso pa mi ta un komedia ami ta bisa asina aki mi ta un ser spiritual ku ta eksperimentá un bida humano un bida ku tin un prinsipio i ku tin un fin den e mundu aki dus ta manera hopi ta grita ku ora bo muri si bo biba asina aki bo biba asina aki bo ta bai fièrnu ken abo ta pa bisa mi mi ta bai fièrnu. Bo ta kòrda e dicho ku ta e kuchú a kòrta mi? No, e kuchú ta kòrta su be kòrta un mama. Ok, ok. Nan ten e kuchú ta ainda na enda peligroso. Hende tin e e tendensia pa kada bes buska e fayo di dje seka un otro. Seka un otro, tira riba otro. Ki mas fásil pa bo buska seka un ku bo no ta mira. Sí. Toma dushi, no? Hoy mi a bisa Tabi ti Tabi ta fout. Ami nan por dal mi. Pero ta mas facil bo bisa un cu bo ta mira cu ta su falta cu awa ta cay. No. Bo por comprende ta hopi leu no. Hende su mente ta asina a brua asina cu e ta bay bisa tene awa ta cay pasobra ta un hende cu e no ta mira a sòru pa tin un kranchi un caminda cu el a seri. No. Dus laga nos laga e te nan. Ta nan creencia. Nan asuntu. Nan asuntu. Biba felis, nos ta biba trankil. Desea tur hende un felis weekend. Nan asuntu, como bisa portugues? Tur kos bon den weekend. Bon komienso di siman. Nos ta purba haña diputado, un dje diputado pa djaluna. Nos ta spera ku nos logra. Logra. Te djaluna, ku Dios ke. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay.